yaitu di Pulau Borneo atau disebut sekarang Pulau Kalimantan. Sebelum ulun membawakan cerita ini, ulun kembali kepada sebuah mukaddimah. Tadi ada sepotong ayat ulun bawakan di dalam Suratul Baqarah. Ayat yang berbunyi, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Kalau kita artikan dalam bahasa kita Indonesia, maksudnya kira-kira demikian. Tuhan menyeru, kata Tuhan, "Hai sekalian manusia, asakan ulihmu akan Tuhan kamu, yang Ia Tuhan telah menjadikan akan kamu dan barang yang dahulu-dahulu daripada kamu. Jika kamu memperhatikan daripada barang yang dahulu-dahulu itu, la'allakum tattaqun, niscaya bertambah takutmu dan takwamu kepada Tuhan." Pendengar yang mulia, sebelum ulun membawakan kisah ini, mungkin para pendengar ingin tahu cerita apa gerangan ulun bawakan. Kisah yang ulun bawakan di malam hari ini berjudul atau berkepala Titisan Air Mata Cinta di Akhir Hayat. Apabila meletus kata-kata cinta, mungkin di hati alim ulama, pemuka masyarakat, atau orang yang tua-tua terguris sedikit. Kanapa Pak Artum Ali membawakan cerita masalah cinta? Andai kata terguris demikian, kali ini spontan ulun jawab. Rasanya pendengar yang pertama, soal cinta ini bukan baru, sudah lama. Terbuangnya Adam dan Hawa di surga Allah Ta'ala. Saking cintanya Nabiullah Adam kepada Siti Hawa, ingin memakan buah kayu huldi. Akhirnya tertipu oleh iblis, terjerumus, dibuang Tuhan ke dunia ini pun masalah cinta. Matinya Kabil dan Habil, putra Adam sendiri, merabutakan Labuza dengan Iklimah kurban. Pada ketika itu pun masalah cinta. Seorang perempuan kota Mesir, ratu kecantikan bernama Siti Jalaha, mencintai kepada budak beliannya sendiri, Yusuf namanya. Menurut dalam sejarah, 40 tahun lama Jaliha bercinta sampai kurus kering batang tubuhnya, terukir urat hijau keluar di pipinya kalau dibaca Yusuf namanya. Ini pun masalah cinta. Apalagi para hadirin, kalau kita mendengar di dalam irama orkes Melayu, rasa-rasanya kata-kata jadi demikian. Sejak dulu sampai kini tetap suci dan abadi. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Apalagi kalau kita mengutip sebuah film yang dimainkan oleh P. Ramlee pada tahun 50-an. Pernah kita dengar P. Ramlee berkata, kata beliau, "Pertunangan atau perkawinan yang tidak dihubungi dengan cinta tak upanya seperti laut yang tidak bergelombang." Ulih itu, pendengar yang terhormat, ulun pribadi Artum Ali wajar mengungkap cerita masalah cinta, sebab ulun melihat pada pemuda dan pemudi masa dewasa ini penuh dalam runa-runa percintaan. Tapi kita sama paham, cinta terpimpin lain daripada cinta yang tidak terpimpin, jauh perbedaan bumi dan langit. Seiring daripada itu, istilah dalam peribahasa, apabila pasang surut permainan air, hujan panas permainan hari, maju mundur permainan roda, untung rugi adat dagang, menangis dan ketawa permainan cinta. Dalam hal demikian, wajarlah ulun mengungkap cerita ini. Tapi para pendengar, andai kata di dalam buah tutur kata ulun melalui kisah yang ulun bawakan nantinya, ada merasa tersinggung atau tersindir, baik perseorangan maupun golongan rakyat biasa atau pemerintah, ulun banyak-banyak minta maaf. Nang lillahi ta'ala, ulun tidak ada niat menyindir atau menyinggung sisiapa malulu kisah yang ulun bawakan. Umpama pula bersama nama atau sama ngaran, ulun banyak-banyak minta ampun, pian jangan marah. Istilah peribahasa mengatakan gagak lalu punggur rabah, rumput mati gajah lalu, ranting patah anggang pun terbang. Jadi dalam hal demikian, sekali lagi ulun minta maaf. Marilah para hadirin, kisah ulun mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kisah tersebut sekitar tahun 1937. Terjadi cerita ini adalah di Kalimantan Selatan, yang pada waktu itu disebut Pulau Borneo. Apabila meletus kata-kata di Kalimantan Selatan, mungkin para pendengar menduga Pak Arto membuka kisah riwayat Miseng Berdarah antara Haji Fatimah dengan Maskur. Andai kata terguris di hati menduga demikian, ulun banyak-banyak minta maaf. Demi Tuhan jadi saksi, ulun tidak mengungkap cerita itu. Cerita yang ulun bawakan ini sesudah kejadian Haji Fatimah dengan Maskur. Para pendengar, pada waktu tahun 37 ini, terjadi juga di sekitar Kuta Martapura yang disebut pada waktu itu Serambi Kuta Makkah. Yang tidak seberapa jauh daripada Kota Martapura, di sana ada sebuah kampung bernama Kampung Pulau Tanjung Keramat. Di Pulau Tanjung Keramat pada ketika itu hidup seorang tuan guru besar. Boleh ia disebut tuan guru, boleh ia disebut saudagar. Kenapa ia disebut boleh tuan guru? Kalau ada orang di kampung-kampung daerahnya bercicuk paham, baik hukum fakih, hukum tauhid, hukum tasawuf, yang tidak bisa dirumuskan oleh masyarakat, disodorkan ke tuan guru dapat rumus dan pecah. Beliau mempunyai kekuatan Quran, hadis, ijma ulama, serta kias. Jadi beliau benar-benar tuan guru besar. Kenapa pula beliau maka disebut saudagar? Pada tahun 37 ini menurut dalam kisah ceritanya, kalau ada kebun yang terbentang lebar, beliau itu yang punya. Kalau ada sawah ladang yang begitu luas, beliau pula yang punya. Kalau ada pendapatan gemah ripah, beliau pula yang punya. Bahkan beliau pada ketika itu termasuk pembelanjaan intan yang terkuat. Siapa nama orang tersebut? Nama orang tersebut saudagar atau Tuan Guru Haji Saleh namanya. Haji Saleh pantas patut lawan ngaran. Saleh ngarannya, saleh amal perbuatannya. Menurut dalam kisah ceritanya sesuai perkataannya dengan perbuatannya. Apabila Haji Saleh mengatakan sambahyang berjamaah baik, Haji Saleh yang lebih duluan pergi ke langgar atau ke masjid. Apabila Haji Saleh menyeru kepada manusia beramal jariah baik, kalau ada orang meminta wakaf, Haji Saleh yang lebih duluan berderma atau berwakaf. Kalau Haji Saleh mengatakan sifat tolong menolong baik, kalau ada orang gotong royong, Haji Saleh yang lebih duluan datang. Jadi benar-benar Haji Saleh seorang manusia sesuai perkataan dengan perbuatannya. Ditambah lagi sopan santun teratur rapi, menghormati kepada kawan sejawat, menyayangi kepada orang yang tua-tua, bahkan mencintai kepada pemuda dan pemudi. Di samping itu pula Haji Saleh kada sombong, kada takbur, kada ria, kada ujub, kada sum'ah pun, kada minta puji, kada minta sanjung. Pendengar yang terhormat, dasar untung Haji Saleh. Istilah Banjar tu pian untung-untung ni kada sapanggal lawan saikungan aja. Mana tuan guru, mana sugih, mana saudagar mendapat bini baik rupa, setimpal dan sederajat. Haji Saleh kawin dengan seorang perempuan bernama Rahmah. Lalu spontan namanya Haji Rahmah. Haji Rahmah dengan Haji Saleh dalam kisah ceritanya macam pinang dibelah dua, nang kaya gula rakupannya percis ruas betamu buku. Benar-benar seiya sekata, sehaluan satujuan, setuluk satuangan, sepaham sependapat, seiring sejalan, sejukung seperahu. Haji Rahmah paham cara balaki, Haji Saleh paham cara babini. Kada pernah bacicuk dan batangkar di rumah tangga. Seiring daripada itu, Haji Rahmah mentaati atas ajaran suaminya Haji Saleh. Walau ia bini sudagar, bini tuan guru, pakaian silih baganti, intan jumantan gemerlapan di batang tubuh. Tapi Haji Rahmah kada sumbung, kada takbur, kada ria, kada ujub, kada sum'ah pun, kada minta puji lagi, kada minta sanjung. Apalagi kalau ada orang sukar selamat, baik kematian atau pengantinan. Kada segan-segan Haji Rahmah menyingsing lengan baju, basah galang intan membantu masyarakat membasuh piring. Jadi di Pulau Tanjung Keramat pada tahun 37 itu benar-benar manusia, bibinian meniru tingkah laku Haji Rahmah, lalakian meniru tingkah laku Haji Saleh. Dasar untung Haji Saleh. Mana sudagar, mana tuan guru, bini sebaya, bahkan seiya sekata. Mendapat pulang anak seorang bini-bini baik rupa. Anak bini-bini Haji Saleh ini selaku anak tunggal, anak pingitan buah mata sindiran tulang pangharapan masa depan kembang dalam rumah tangganya. Siapa ngaran anak Haji Saleh? Waktu panatakan tangking pusat dingarani Haji Saleh Siti Nisbah. Ujar Haji Rahmah, Haji Saleh, Napang anak jadi dingarani Siti Nisbah? Ujar Haji Saleh, macam ini haja lah, Ma ai. Mudah-mudahan anak kita ni landang umurnya, baik tingkah lakunya, bagus tutur bahasanya, berbakti kepada orang tuanya, taat lawan Tuhannya. Andai kata, wahai Haji Rama, ujar Haji Saleh, anak kita mati, lalu masyarakat kabila baanak kaina, ujar urang, mudah-mudahan manimang anak tu kaina aku baanak macam Nisbah Tamsil anak Haji Saleh. Nah, ini jadi kungarani Nisbah. Ujar Haji Rama, mudah-mudahan panjang umurnya. Menurut dalam kisah ceritanya, anak tunggal, anak kesayangan, buah mata pengharapan masa depan. Tambah besar, tambah disayang, tambah besar, tambah dicinta. Ditampuk dan dibelai pada ketika itu dalam timang-timangan kesayangan. Berputar hari ke hari, minggu ke minggu, bulan ke bulan, tahun ke tahun, akhirnya beumur Nisbah 6 tahun. Dalam umur 6 tahun, pakaian intan jumantan sudah dipasangakan oleh Haji Rama, maklum anak saudagar urang kaya raya. Kada tercerita Haji Saleh maasuh anak pangharapan masa depan atau bunga di dalam kampung tersebut. Tercerita di belakang rumah Haji Saleh. Di belakang rumah Haji Saleh pada ketika itu ada beliau mempunyai kebun kira-kira 100, kira-kira sapal panjangnya atau 1000 kilometer. Penuh tanam-tanaman buah-buahan termasuk nyiur. Di hujung kebun Haji Saleh ini ditajakakan punduk kecil. Hatap daun nipah tihang galam. Ditunggui ulih bibini balu mati laki. Nah, ini banyak-banyak minta maaf kalau ada nang balu mati laki. Bini-bini nang balu mati laki ini, lakinya mati di Johor Batu Pahat, Malaysia. Ulih kasakitan mati laki di Johor Batu Pahat di pamadaman, membawa anak seorang laki-laki bernama Abdullah Teladan. Siapa si bini-bini ini namanya? Bernama Raudah. Ulih Raudah kamatian laki di Johor Batu Pahat di Malaysia, laki nang diiringi sudah kada lagi sebagai bulan matahari. Terpaksa mau tidak mau pulang ke Borneo atau ke Kalimantan. Walaupun di Kalimantan Selatan atau di Martapura di kala itu, istilah kata Banjar sejari bahalang babujur tanah banyu kadada. Tapi namun di Kalimantan inilah lahirnya atau tumpah darah Raudah. Mau termau, terpaksa Raudah pulang ke Kalimantan. Istilah dalam peribahasa, setinggi-tinggi batu melambun namun ke tanah juga gugurnya. Sejauh-jauh manusia madam ke banua urang namun ke kampung halaman jua tujuannya atau bulikannya. Pendengar yang terhormat, menurut dalam kisah ceritanya Raudah terus mengaula maabdi diri tinggal di wadah naungan Haji Saleh, tinggal di punduk kecil di pancung kebun Haji Saleh. Dua beranak. Baik pamakan, baik pakaian, baik pabelanjaan, istilah kata jarum sebilah tanggungan Haji Saleh. Raudah lawan anaknya Abdullah Teladan. Abdullah pada ketika itu beumur 8 tahun. Pada suatu malam, habis sembahyang Isya, sebab Abdullah ini seorang anak laki-laki nang paling bakti lawan urang tuanya, bahkan menurut perintah umanya. Pada suatu malam ujar Raudah, "Abdullah, mari pang." Abdullah anak terpelajar, anak terpimpin, anak nang taat, jauh-jauh menungkul parak-parak bekisut. Ujar Abdullah, "Apang ti, Ma?" Ujar Raudah, "Abdullah, dangarakan. Ikam tahulah, Nak, kita ni, Nak ai, tinggal di bawah kekuasaan Haji Saleh. Pamakan kita Haji Saleh, pakaian kita dijamin Haji Saleh. Ringkas kata, nang apa kakurangan kita lawan Haji Saleh. Jarum sebilah kita kada kawa manukar kalau kada Haji Saleh. Jadi nang ngaran demikian, wahai anakku Abdullah, kita baik-baik lawan Haji Saleh. Pertama, wahai anakku, kita susah, kita miskin. Apabila ada, Nak ai, umpamanya nyiur Haji Saleh tu nang tuha, kering, gugur, kumpulakan. Kabila banyak, atarakan kawan Haji Saleh. Kalau ada pisang ka apa ka nang tuha, tabangakan, kumpulakan, atar kawan Haji Saleh. Ikam tahulah, nang ngaran kita datang madam ni miskin susah. Apa, Nak ai, kabila ada urang kahilangan nang susah, nang tadawa tadahulu, nang susah, nang disangka-sangka urang. Padahal banyak haja nang sugih mambibit jua, maanu jua, mancuntan jua. Jadi sedangkan kita bahati-hati dingin, wahai Abdullah, kayapakah nasib kita?" Ujar Abdullah, "Jadi macam itulah, Ma?" "Ya, macam itu." Di samping itu, ujar Raudah, "Wahai Abdullah, anakku, dangarakan. Apabila ikam tu bailang ka wadah Haji Saleh, ikam, Nak ai, jangan naik jalan muka, naik jalan dapur. Kabila ternyata kalihatan ikam Haji Saleh tu kada bakayu, ambil kapak balah kayu. Dan kabila kalihatan ikam Haji Saleh tu umpamanya drumnya atau gumbangnya tu kosong kada babanyu, ambil gayung cibuk hibaki. Ikam mangarti lah, Haji Saleh tu urang tuha, tuan guru saudagar. Baliau tu mungkin maintip atas perbuatan ikam. Haji Saleh nak ai kada inya tutuha, istilah kata tutuha gadang, urang nitu baakal babanaran. Ai, ikam tahulah Abdullah. Haji Saleh istilah kata kada batasmak tampurung batalinga lilin, luas pandangar lancar panglihat, inya diintipnya kan. Abila ikam ringan tangan bagus perkataan baik tingkah laku. Inya nak ai macam ini, urang nang kaya raya ni, kita nang susah diam ni kaya raya, bamacam-macam cubaan urang. Ada nang duit diandak urang di atas mija piragah lupa umpamanya urang diandak di tikar-tikar. Ini urang mencuba lawan kita. Jadi ikam hati-hati. Di samping itu, wahai Abdullah, apabila ikam baik tingkah laku, bagus tutur kata, baik lawan Haji Saleh, jujur, Haji Saleh kada tinggal diam, musti kena ada timbal baliknya. Ujar Abdullah, mintu lah, Ma. Iya. Inggih. Putus cerita Raudah mamadahi anaknya, tacerita Haji Saleh pada suatu malam memanggil anaknya Siti Nisbah. Ujar Haji Saleh, jar Amah, bawa pang anak. Di dalam sebuah rumah yang kebaikan di kala itu, Haji Saleh duduk betiga beranak. Habis sembahyang Isya terus Haji Saleh mancanangkan yang tersirat di hatinya di hadapan anak dan istrinya. Ujar Haji Saleh, Nisbah, ikam anakku nak ai. Ikam ni sudah kuliatakan. Rupa bungas, awak bingking, pakaian silih baganti, intan jemantan, gamarlapan di batang tubuh. Naklah, ikam jangan sombong. Ikam nak ai jangan takbur, ikam jangan ria, jangan ujub, jangan sumaah, jangan minta puji, jangan minta sanjung. Ikam tahulah, Nisbah. Urang kampung kada menegur nak ai. Urang malu lawan aku sebab aku guru, lagi aku sugih. Tapi wahai Nisbah, kabila ikam sombong, takbur, ria, paribasa nak ai ada, jauh tunjuk urang wan tunjuk, parak tunjuk urang lawan muntung. Lihat jurang Nisbah, semantang-mantang abahnya tuan guru, semantang-mantang sugih, sombong, takbur, ria. Nisbah, ikam tahulah nak. Paribasa urang kampung nak ai ada, luuk bisi di pantai, pantai bisi di luuk. Jangan disangka panas sampai ke patang, mungkin bisa hujan nak ai di tengah hari. Baik-baik kalau abah ni umpamanya sugih sepanjang masa, jadi guru sepanjang zaman. Namun diputar Tuhan haluan manusia itu kekuasaan Tuhan, tak abah melarat, miskin, susah, ampih jadi guru, dipakai masyarakat kada lagi. Sewaktu kita bepangkat, sewaktu kita sugih, sombong, takbur, ria, kita susah, urang kampung ingat, wahai Nisbah, ingat urang kampung. Ini ujar urang kampung nang sugih, nang jadi guru semalam, sombong, takbur, ria. Apabila kita bakas sugih, sombong, takbur, ria, susah kita. Akhirnya nak ai kada hirani masyarakat lagi. Istilah kata, baguna tangkar bawang. Ujar urang jua, kulih urang kuturan lalu. Ujar Nisbah, jadi macam itulah, Bah. Iya, ujar Haji Saleh. Di samping itu, wahai Nisbah, kabun tu kan aku maninggali ikam. Sawah ladang di situ ikam, rumah nang baik ni ikam, pati besi nang panuh lawan duit tu ikam, bahkan pabrik di situ ikam ampunnya. Umpamanya, wahai anakku, tak aku mati, uma ikam mati. Segala harta paninggalan kami, kukut kaih kami, titik paluh kami ni digunakan ikam berpuya-puya, menghabiskan hawa nafsu, minum arak tuak bir, bermain-main umpamanya yang haram-haram. Datang nak ai hasil karya perbuatan ikam ka dalam kuburku nang aku niat meninggali ikam. Berbungkus kain hitam. Ujar malaikat, "Oh Haji Saleh, oh Haji Rahmah, ini kiriman anakmu nang bungas manja semalam, nang berbuat maksiat, kusambut nak ai dalam kubur." Berbungkus kain hitam, ternyata bara api neraka, harta nang aku tinggali digunakan ikam berbuat maksiat. Tak kusambut pang tamparakan malaikat, Nisbah, hancur nak ai batang tubuh kami. Ikam tahulah nak, nah kami maangkat tangan dalam kubur. Berdoa kami, ujar kami, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, tolong ya Tuhan, panjangakan umur anakku Nisbah. Abila panjang Tuhan ai umurnya, lakiakan. Abila balaki, anakakan. Abila baanak, ulahakan anaknya jua bini-bini, bungasakan macam Nisbah, matiakan Nisbah bedahulu, marasa pang jua kaya apa kiriman anak nang maksiat." Pendengar yang terhormat, manakala lancang mulut Haji Saleh demikian, Nisbah seorang anak yang benar-benar takwa kepada Tuhan, takut lawan urang tuanya, kuntan berderai air matanya, membasah pipi yang muntuk di kala itu. Ujar Haji Saleh, "Haji Ramah, angkat, bawa masuk dalam kamar." Terus diangkat Haji Ramah, dibuat dalam kelambu, ditampuk, diguringakan. Sasudah Nisbah guring, kaluar Haji Ramah. Ujar Haji Ramah, "Uma, uma Haji Saleh, dimapa Haji Saleh? Anak nang umur 6 tahun dipadahi nang pina manciring-ciring mata nintu, uma kaya apa, uma Haji Saleh?" Ujar Haji Saleh, "Anu, aku dasarnya tinggi darah, tinggi darah." Ujar Haji Ramah, "Bah, nah," ujar Haji Saleh, "salah. Nah, ini ketahuanku. Nah, ini macam ini, Haji Saleh. Aku sudah melihat anak urang nang manja-manja nah itu kabila abahnya mamadahi, abahnya memberi nasihat, Abahnya melarang pergi, umanya menyuruh turun jalan dapur. Akhirnya aku sapisir buta, pandirku seorang bapa kada pakainya lagi. Ai, aku sudah melihat. Ai, ujar Jiramah, kadanya apa pang, akunya sayang lawan anak. Nah, ujar Sariah, aku sayang jua. Kan ikam umanya, aku abahnya. Macam ini, Jiramah. Kasayangan tu jangan nampak lawan anak, kalau anak tahu pada kita sayang, akhirnya anak manja. Ai, aku sudah melihat sudah nih, uma ikam ni terlalu nih. Kan ikam ni nah, Misbah ni 6 tahun umurnya, dipasangakan pakaian nang harat-harat berlian, umpamanya nang, bah, nang ganal-ganal macam itu. Inya kada kawa membedakan nang larang lawan nang kada, akhirnya takirang siapa nang rugi, kita jua kalu nang kerugiannya. Ai, nah, ujar Jiramah, aku sayang di, ujar Jiramah, aku sayang jua kan. Ikam umanya, aku abahnya, cuma macam ini. Kasayangan tu, Jiramah, jangan nampak lawan anak. Di samping itu, ujar Haji Saleh macam ini. Malam tadi, Jiramah, aku pukul 12 ada kada guring. Aku membuka-buka ke dalam kitab, kanapa mendapat hadis Nabi kita Muhammad Rasulullah. Dalam hadis tu bacaannya macam ini, ujar Nabi, apabila urang Islam baanak bini-bini ka laki-laki kada umur 10 tahun suruh sembahyang, apabila kada mau sembahyang, pukul. Intang sini hadis Nabi. Intang sini, ujar Saleh, aku titik banyu mata. Kaina anak kita ni kan baumur 10 tahun. Tah, baumur 10 tahun. Kusuruh sembahyang kada mau inya. Kada kupukul, melanggar hadis Nabi aku. Handak kupukul anak saikuannya kalu-kalu garing. Nah, ini aku nang sakit hati. Ujar Jiramah, bujur kalau pina gancang mukul mau garing. Nah, ini Haji Saleh. Tapi ujar Haji Saleh, Jiramah, supaya jangan ngalih menyuruh sembahyang, lebih baik kita sekolahakan. Ujar Jiramah, sakulah tu aku raja umpama di situ pang malajari, kan sesimpian guru jua. Ah, macam ini, Haji Saleh. Bujur aku guru, tapi kalau anakku belajar lawan aku, aku abahnya jadi guru, anak tu kusayangani, akhirnya anak manja. Jadi menurut pendapatku, Jiramah, lebih baik kita sekolahakan ke subarang Sungai Martapura. Gurunya alimnya kurang lebih lawan aku, umur pun hampir sebaya. Ujar Jiramah, Haji Saleh, manyakulahakan anak ka subarang Sungai Martapura, umur 6 tahun, kada kuatir lah kira-kira? Kada kuatir lah? Cuba pikirakan. Sungai Martapura ni macam ini luasnya, macam ini deras airnya, terkadang baah. Misbah mengayuh jukung pulang pergi, pulang pergi, kada kuatir lah kira-kira? Nah, ujar Haji Saleh, mahilang kekhawatiran ni makanya kita berunding, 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 berunding. Macam ini. Menurut pendapatku, Jiramah, tapi ini kalau cucuk lawan ikam, menghilangkan kekhawatiran sakuasangka kita agar anak kita tu jangan pulang pergi tu artinya kita khawatir. Kan di kebun kita tu ada anak Raudah Abdullah Taladan tu. Umurnya 8 tahun. Itu kulihat sudah kalau mengemudi jukung, uma capat sama sekali, kalau menyubarang tu uma kayuh sebelah aja. Capatnya itu. Jadi macam ini, Jiramah. Maksudku itu Abdullah kalau cucuk lawan ikam kita pinta. Bukan kita pinta diam di rumah kita, kita pinta kita sekolahakan. Mangawani anak kita Misbah. Andai kata Misbah bakalahi inya mahalat umpamanya, kita pinta. Dan soal pakaiannya, buku tulisnya, kitab-kitabnya, pembayaran sekolahnya kita. Dan kalau perlu kita bari kamar sebuah dalam rumah kita nih, kita bari kamar kosong. Kalau inya malas umpamanya kulir bulik ke darat. Ujar Jiramah, Haji Saleh, niat tu baik. Baik niatnya itu, tapi macam ini, Ji. Kabiasaan, ujar Jiramah, urang susah ni sadikit pandir kita nang sugih lalu tasinggung aja. Kaina ujar Raudah, ih, semantang-mantang aku balu pang, aku kada belaki pang, aku kada bekeluarga pang, anakku dipinta, ih, aku susah pang. Han, Ji Saleh. Nah, ujar Ji Saleh, jangan menduga-duga manusia, menduga-duga urang tu kada baik. Ujar Jiramah, kada menduga-duga, kebiasaan sudah. Kabila kita tu aruh beselamatan, kalau surat undangan haja diantarkan nang susah ni kada datang. Kalau kada kita laki binian maundang, manyaru, behiap, beduruk, besujud lawan inya, hanyar inya datang. Kalau inya datang ke rumah kita sedikit pandir kita laki bini kada sawat makan, maraju inya bulikan, maanggap haja laluan. Ini urang susah ni ja. Ujar Haji Saleh, Jiramah, jangan diduga-duga, kita coba dahulu. Ayo coba aja, Jiramah. Pendengar yang terhormat, dalam kisah ceritanya, besok malam undang Haji Saleh. Habis makan malam, kira-kira jam 9 duduk di ruang tengah Haji Saleh tiga beranak, Raudah dua beranak lawan anaknya Abdullah Teladan. Lalu Haji Saleh mencandangkan yang tersirat di hatinya. Ujar Haji Saleh, Raudah, Abdullah, sengaja ikam kupanggil ke rumahku malam ini nang jujurnya ada sesuatu nang handak kusampaikan. Tapi sebelum aku membuka segala ucapanku, ujar Saleh, Raudah, ku banyak-banyak minta maaf. Andai kata kata-kataku ni tarsinggung ikam, aku kadada niat menyinggung, melulu niat baik. Macam ini, Raudah. Ini Misbah ni anakku nah. 6 tahun umurnya. Jadi aku manghajatkan Misbah sekolah. Handak kusakolahakan ke subarang Sungai Martapura. lawan tuan guru nang alimnya kurang lebih lawan aku, umur pun kurang lebih tuhanya. Kalau aku malajari jadi haja pang, cuma kabiasaan kalau anak belajar di abah lalu anak tu manja. Tapi wahai Duda, aku kuatir. Pulang pergi, pulang pergi bajukung baparahu. Banyu Martapura ni tarkadang baah landas macam ini, luasnya macam ini, aku kuatir. Jadi wahai Duda, kami malam tadi berunding lawan Haji Rahmah mahilangakan kekhawatiran ini, tapi ini banyak-banyak maaf wahai Duda. Aku niat baik, nang lillahi ta'ala niat baik nah. Mahilangakan kekhawatiran, anak ikam Abdullah Teladan tu kupinta. Bukan kupinta untuk aku, kupinta kusakulahkan. Raudah, ikam jangan tasinggung soal pakaiannya, buku tulisnya, kitab-kitabnya, bayar bangku sekolahnya, pini kata aku jamin semua. Demi mengawani anakku ni. Jadi ikam kasiang jangan apa-apa, aku niat baik, nang lillahi ta'ala niat baik. Mendengar buah tutur kata tuan guru, istilah kata buka kulit tampak isi kuyak pisang. Raudah seorang perempuan janda atau balu mati laki berderai air mata. Dengan isak tangis ketika itu ujar Raudah, Pak Haji, ini ulun banyak-banyak minta suka mencerita siapa lagi nang kada pian menyekolahakan anak ulun. Pertama abahnya sudah mati, dangsanaknya kadada, hancur jariangau keluarga kadada di Martapura. Hanyar pian menyekolahakan anak ulun, Pak Haji, kadada ucapan lain nang dapat ulun sampaikan selain terima kasih. Cuma Pak Haji ulun sisipkan sececah doa. Mudahan anak ulun Abdullah panjang umurnya, kawa pang membalas jasa-jasa pian. Ujar Haji Saleh. Nah, Haji Rahmah, ujarku jangan menduga-duga, tilihat pandirnya, uma manisnya pandirnya kada bisa. Ujar Haji Rahmah, kalau, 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 kalau. Pendengar yang tumat dalam kisah ceritanya. Isuk harinya terus disekolahkan Haji Saleh. Diatar ke seberang Sungai Martapura. Sakulah zaman bahari itu di rumah tuan guru tu kada bakursi, kada babangku, dudukan di luar paling halat. Waktu itu 40 bibinian murid, 40 murid lakian kanak-kanak. Kada tacerita yang lain, tacerita Abdullah sekolah lawan Siti Nisbah. Tulak sajukung, bulik sajukung, tulak baisukan, bulik tengah hari, ringkas kata kawan serantang seruntung, pisang sabigi panggal dua, nang kaya badangsanak seuma sebapa. Abdullah ni pintar babanaran, kalau Nisbah tu pina handak bagaya-gaya, halat ulih Abdullah atau handak bakalahi dihalat. Banar-banar manjaga. Kabila bulikan nini pulang kalau Nisbah tu kapanasan payung ulih Abdullah. Berputar hari ke hari, tulak sajukung, bulik sajukung, terkadang kapanasan, terkadang kahujanan. Menurut dalam kisah ceritanya. Abdullah ni pintar pulang. Apabila bulik sekolah tu inya kada salajur bulik ke punduknya ke darat itu, inya musti singgah di wadah Haji Saleh. Apabila melihat Haji Saleh kada atau drumnya tuh kosong kada babanyu, tapalingkar pina awak mamicing gayung, maibaki drum sudah. Haji Saleh ni urang tuha, Haji Rahmah ni mintip. Intip Haji Rahmah. Oh, Haji Rahmah, Haji Saleh. Lihat, bakal pintar kakanak ni, bakal pintar. Ujar Saleh, bakal lagi pintar sudah. Pendengar yang terhormat. Menurut dalam kisah ceritanya kada cerita yang lain, cerita Abdullah. Hari pertama sekolah, hari kedua berputar hari beralih hari, berputar minggu ke minggu, berputar minggu ke bulan, berputar bulan ke bulan, akhirnya berputar tahun ke tahun. Tulak sajukung bulik sajukung, tulak saparahu bulik saparahu, kawan serantang seruntung, istilah kata pisang sabigi panggal dua. Berputar tahun ke tahun, pendengar yang terhormat, berselang 10 tahun kemudian. Apabila 10 tahun kemudian, 16 tahun umur Siti Nisbah, 18 tahun umur Abdullah Teladan. Para pendengar kita sama maklum dan sama mengetahui, apabila bibini tu umur 16 tahun, tamsil asam rarawa rahat belahan, jaka kijang gatal tanduk, jaka gumbili gumbili anjir nang rahat mamak dijarang tu kira-kira. Nisbah pian rupa bungas awak bingking hanyar pakaian silih baganti, anak sudagar anak tuan guru, berat tuluk tandingannya di waktu itu. Dasar bungas pian kada diulah-ulah, alam bubujur. Rambutnya ikal bujur pian bukan dikerul, merah pipinya bukan digincu. Berat tuluk tandingannya waktu Nisbah umur 16 tahun di Kuta Martapura pada tahun 37. Atas kacantikan Nisbah dirinya dalam kisah ceritanya para hadirin, batang tubuhnya tinggi mampai padat berisi. Awaknya putih kuning mangulit langsat, rambutnya ikal mayang bergelombang sampai ke tumit. Dahinya sahari bulan, kening bentuk taji, alis mata pulang samut beiring. Pipinya pauh deleang, hidung mancung bungas rujak, talinga pin harau talipuk layu. Bibir merah delima markah, lihir janjang dayung petani, pinggang ramping secekak kiri manis. Apabila nisbah ni pian mau bakuling ka kanan macam itu, batinggi tahi laut di bawah dagu kumbang bernaung pulang. Apabila nisbah tu bakulih ka kanan lihum takurihing sedikit baluang pipi lasung pipitan pulang. Menurut dalam kisah ceritanya pada waktu itu pemuda-pemudanya di jambatan kah, di babangko kah, kalau dudukan sore-sore hari baampat balima. Kalau kada tasambat ngaran nisbah sakali sahari, pusing kapala pemudanya, habis ai sudah, ngalu teh habis ai sudah. Anu ni manggala-galar nisbah mana jar, nini nisbah antalgin jar bubuhannya. Rupanya tambah ngalu kapala. Para hadirin, di kala nisbah umur 16 tahun ni Haji Salih seorang manusia. Walaupun ia tuan guru besar, tapi para hadirin kada salajur kaparing mulai di rabung lalu paham. Haji Salih mamandang anaknya umur 16 tahun. Dalam sekolah 10 tahun tu dipandang-pandang Haji Salih. Sebab pandangan urang bahari tu lain pandangan urang wahini. Urang bahari berpandangan sapintar-pintar bibinian masih ka dapur jua akhirnya. Dipandang Haji Salih anaknya sudah dewasa. Ilmu fakih, ilmu tauhid dan tasawuf mungkin sudah dikuasai oleh nisbah. Istilah kata ka dalam kang kana panas, ka dalam kada hujan. Lalu diampihi atau diberhenti Haji Salih. Manakala nisbah ampih sekolah, otomatis Abdullah ampih jua. Abdullah tinggal di punduknya, nisbah tinggal di rumahnya. Kada tercerita anak nang dua ni ampih sekolah, tercerita dalam kelas. Salama nisbah ampih sekolah ni, uma pamuda-pamuda dalam kelas tu pina lengah, pina lengang, nang kaya buburak karingaian. Kauntan membatu utak. Eh, ujar guru, pemuda-pemuda kanapa palajar ni? Salama nisbah ampih sekolah ni pina hadis kada hafal, tauhid kada hafal, nangapa pina membatu utak? Ujar anak, anu, kada mangarti guru ai, nang membatu lawas kira-kira. Kada takisah dalam kelas. Siapa nang tercerita? Abdullah. Abdullah ni sesudah ampih sekolah, ia tinggal di punduknya, maabdi kepada Tuhan, berbakti lawan umanya. Banar-banar menjaga kebun Haji Salih. Jarang ia bailang kepada Haji Salih terkecuali urusan penting. Abdullah ni pian tahu, inya pemuda bahari lain pemuda wahini. Kalau pemuda bahari, kabila ada bibini ganal di rumah urang, malu bailang. Kalau pemuda wahini, kalau ada bibini ganal, malu amun kada bailang. Nah, ini tapalingnya. Abdullah ni pian tahu di rumah Haji Salih tu ada bibini ganal, lalu jarang ia bailang, terkecuali urusan penting. Kada tercerita Abdullah, siapa tercerita? Nisbah. Nisbah ni jua sesudah ampih sekolah jarang keluar rumah, menjaga akan dirinya, menghormati urang tuanya. Cuma dilintip pian oleh Haji Salih. Abila ari Minggu datangan pemuda-pemuda. Ada nang pura-pura mainjam kitab, ada nang pura-pura mencari tungkul, ada nang baparah mencari manisan. Haji Salih ni urang tuha pian, ujar Haji Salih, kakanak, kakanak tapuruk kupiahku, kanak ai. Kada tercerita pemuda-pemuda. Pada suatu hari, ujar Haji Salih, "Nisbah, aku ni nak ai sudah beberapa minggu maintip kabila ari Minggu datangan pemuda-pemuda kawan ikam. Ada nang pura-pura mencari tungkul, ada nang padah mencari injam buku, minjam kitab, ada nang padah mencari karamunting, mencari nisan. Aku ni nak ai, Haji Salih, tuha, tuha, tuha. Aku paham, aku mengerti, Nisbah. Aku bukan melarang. Kalau ikam handak bergaul, silahkan bergaul, cuma batas-batas agama jaga, satu. Nang kedua, posisi abah tuan guru jaga. Jangan sampai ikam menconting muka abah lawan kotoran. Ai, abah paham. Dan soal bergaul ikam handak kularang, cuma batas agama jaga. Sebab macam ini, nak. Banyak pergaulan, banyak ilmu, tiap banyak ilmu mungkin tinggi derajat. Cuma Nisbah ingatakan, di Martapura ni nak ai daerah intan, daerahnya daerah intan. Intan tu nak ai andaknya dalam tanah, tersimpan di bawah tanah, bakambuh batu, sisi pelantakan tanah liat. Nah, itu intan ngarannya, larang harganya, tersimpan banda tu larang. Jadi batang tubuh ikam tu, hai anakku Nisbah, anggap laksana intan, simpani baik-baik, larang harganya. Kabila batang tubuh ikam tu handak murah, anggap laksana batu kalikir, tuyuk pinggir jalan, digilas, digintas ulih sekalian ruda pedati, ruda gerobak seadanya. Akhirnya, wahai anakku, jual urang bakubik, parcaya haja, 400 dua kubik. Nah ini. Ikam tahu lah Nisbah, buah nangka tu kalau kada dipundut nak ai bahulat. Hah. Jadi pundut buahnya tu bagus-bagus, bahulat kada, kaina isinya kada. Bagadak pamalantikan Banjarmasin mudik, parcaya haja. Ujar Nisbah, jadi macam itu. Oh, iya macam itu, ujar Salih. Kada tercerita Nisbah habis dipadahi ini. Bergaul tapi terpimpin, memelihara posisi urang tuanya, bahkan menjunjung perintah Tuhan. Kada tercerita si Nisbah, tercerita Abdullah. Abdullah ni paling bakti kepada Tuhan sampai waktu sembahyang. Sampai waktu sembahyang cuma satu nang menjadi teka-teki atau nangapa sebab Raudah maintip. Abdullah ni kabila imbah sambahyang asar, duduk di tangga punduk, tangan ka dagu, hingga tuju ka banua haja ka rumah Haji Salih, maungut nang kaya Cina kahilangan decing. Tiap hari kabila imbah asar duduk maungut hadap ka banua haja. Raudah ni urang tuha, urang pamadam, bujur balu tapi tamatan Batu Pahat jua paham, datang Deragun jua. Ujar Raudah, Abdullah, Abdullah anakku, ih, bah, dimapa ikam? Ujar Abdullah, apang tu, ujar, jangan apang-apang, tuha, nak ai, aku paham, aku mangarti. Ikam tiap-tiap asar kabila imbah asar duduk di tangga hadap ka rumah Haji Salih haja. Bah, itu luput, nak ai, cuba ikam bapikir. Bapikir ikam bujur-bujur. Ikam uma Abdullah paribasa nak ai ada, jauh panggang pada api, jauh bibir pada mangkuk. Paham lah Abdullah? Ujar Abdullah, inggih ulun kada mangarti. Ujar Raudah, pantas kada mangarti. Nang ujarku jauh panggang pada api tu urang sugih, ikam susah. Nang ujarku jauh bibir pada mangkuk tu urang bungas, ikam jahat. Kadada harapan nak ai. Ayo putar haluan banting setir, kadada harapan. Ujar Abdullah, anu ma ai, paribasa lagi ada. Rajaki alang kada takamusang, rajaki musang kada takahalang. Ujar Raudah, kada takahalang, takahalang, sah takahalang. Ujar Abdullah, ujar urang lagi ma ai ada, lihat, alang terbang di angkasa bibas, hilir mudik di ruang angkasa, mula musang di dalam hutan, di dalam sabat, namun rajaki musang tatap tu takamusang. Kada, ujar Raudah, takahalang, nah, bisa sudah, kadada harapan. Kada tacarita Abdullah. Siapa nang tacarita? Siti Nisbah. Nisbah ni jarang kaluar rumah, jarang turun terkecuali penting. Paling bakti lawan urang tuanya, berbakti lawan Tuhan cuma satu. Kabila imbah sambahyang asar, duduk di dapur pin maangkat tingsil jendila. Tangan ka dagu maungut hingga hadap ka kabun haja. Ah, jar mah. Rusak, ya rusak, sah rusak. Ujar Haji Salih rusak, rusak jar masalah lagi. Cuba intip. Pada suatu hari intip Haji Salih. Yatu Nisbah ni habis sambahyang asar, mukana atau baju panyambahyangan masih di bahu. Tasbih di tangan, duduk di jendila, tangan ka dagu. Itihi pian, intip oleh Haji Salih, dua titis air mata membasah pipi yang muntuk di waktu itu. Oh, Haji Salih, jar mah, rusak jua. Aku maintip sudah menangis ja. Ayu jujur mah, iya kan? Iya. Menangis bujur, iya, iya, menangis bujur. Rusak, iya, Haji Salih. Ujar Haji Rahman, kira-kira anak itu rusak lawan siapa? Ujar Haji Salih, ngalih ai. Kira-kira ni rusak lawan pemuda-pemuda, tapi ngalih ai pemudanya kada dikenal ini. Pertama nang datang ke rumah kita ni banyak. Ada urang Tunggul Lirang, ada urang Akar Begantung, ada urang Tambak Kanyar, ada urang Antasan Sinur, ada urang Istanbul, jadi ngalih ai. Ujar Haji Rahman, kira-kira rusak lawan siapa? Nah, ujar Haji Salih, jelas. Aku ni bujur alim, tapi ada bisi ilmu jiwa. Dalam ilmu jiwa, Ji, apabila anak kita tu rusak lawan pemuda-pemuda, pemudanya tu kada kita kenal, kita sambati ngaran pemuda-pemuda nang pernah bilang ka wadah kita tu di hadapan anak kita. Apabila berubah permukanya pina pucat, pina kalas, iya itu. Ujar Haji Rahman, iya Haji Salih, iya Haji Salih. Baik, kita coba. Pendengar yang terhormat, lalu Haji Salih memanggil anaknya si Nisbah. Ujar Haji Salih, Nisbah, mari pang nak. Nisbah dasar anak nang bakti lawan urang tuanya, terus mendekati dan duduk bersimpuh di hadapan Haji Salih. Ujar Haji Salih, Nisbah, aku ni nang ngaran ikam ni banyak bisi kawan, lalu aku banyak kada ingat ngarannya. Nang kawan ikam di Akar Begantung tu siapa ngarannya? Supian, kaya apa Supian? Ujar Nisbah, Supian tu bagus haja, bah, inya mainjam kitab. Lihat Haji Salih permuka kada berubah, tatap haja Haji Salih lain kira-kira. Ujar Haji Salih, nang di Tunggul Lirang tu anu Jakpar, kaya apa Jakpar? Ujar Nisbah, Jakpar tu bah ai kada apa-apa tu, bagus haja jua. Dilihat permuka tatap. Ujar Haji Salih, nang di Antasan Sinur tu Ahmad, kaya apa Ahmad? Ujar Nisbah, dia Ahmad tu bagus haja jua. Dilihat oleh Haji Salih kada apa-apa. Jar Haji Salih, anu pang nang di Istanbul tu Arpan, kaya apa Arpan? Ujar Nisbah, jar Arpan tu bah ai kada apa-apa. Dalam kisah ceritanya, bamula Istanbul tu para pemuda-pemuda sambati Haji Salih, ringkas kata hampir bairit rumah, berantak sampai ke Sungai Paring, yatu permuka Misbah tu kadada berubah, kadada perubahan, tetap pina tenang. Ujar Haji Salih, nang kawan ikam Abdullah Taladan tu, nang aku lawas kada batamuan, ambiliakan pang anak kaka ikam Abdullah Taladan. Yatu Nisbah pian beta sambat Abdullah Taladan mangkacabau bukah laju pada mutur habisnya sudah. Bagigit ilat Haji Salih, Haji Salih, Haji Rahmah, iya jua sah, iya. Ujar Haji Rahmah, iya kaji tu, jar Haji Salih, bukti ka, melayang ka kamannya kada jatuhnya lagi. Kada tacarita Siti Nisbah, tacarita Haji Salih. Ujar Haji Saleh lah, Haji Rahma lah. Ini tabir rahasia anak kita sudah tersingkap. Jadi ikam badia-diam dan ikam tahu inggih aku nang bermain. Inggih, ujar Haji Rahma. Jadi kita, ujar Haji Saleh, Haji Rahma, malam ini berangkat ka Martapura. Di samping maelangi kai-kai nisbah dan warga-warga kita di Martapura, kita pun maurus perdagangan intan. Eh, ujar Haji Rahma, rumah ditinggalakan lah, ujar Saleh. Ujar Saleh, kada inya ditinggalakan, nisbah menunggui. Eh, wani aja inya saurangan di rumah macam ini. Ujar Haji Saleh. Makanya ku suruh maambili Abdullah teladan. Kaina Abdullah dangsanak angkatnya membantu di rumah nini. Ujar Haji Rahma, Haji Saleh, Haji Saleh, anak dijulung ka muntung buhaya kah, Haji Saleh? Eh, ujar Saleh, ini aku menjulung ka muntung buhaya, ujar Haji Rahma. Haji Saleh, iwak tu jangan diparakakan ka kucing, makan kucing mulai. Ujar Haji Saleh, uma Haji Rahma, pandir bungul-bungul tu jangan diamalakan ka laki, kena aku bungul lah. Diam, Haji Saleh, aku nang rahasianya, rahasianya di aku. Pendengar yang turut menurut dalam kisah ceritanya. Tidak seberapa lama datang nisbah lawan Abdullah Teladan. Dilihat Haji Saleh di pancung jalan pin bebanyu muha berdua. Tambah dekat, tambah dekat, hampir, hampir, hampir parak, parak sampai. Dikala sampai ka pekarangan, ujar Haji Saleh, Abdullah, sengaja nang kaya ikam kupanggil dan malam ini aku lawan uma ikam berangkat ka Martapura. Jadi kuharap dengan pengharapan ikam supaya guring di wadahku ini bersama-sama lawan nisbah di rumah ini. Nang penting ikam anu baingat guring. Pertama api jaga, nang kedua maling. Guring baingat. Segala ternak kita, hayam, itik, angsa, biri-biri, kambing buat ka kandang. Ujar Abdullah, pian bemalam kah, Bah? Ujar Haji Saleh, bemalam haja ah. Ujar nisbah, berapa malam, Bah? Ujar Haji Saleh, samalaman haja. Ujar nisbah, mun pian pina riput, baya 4 malam kah pian? Ya tu pian Haji Saleh bagigit ilat tetawa. Ujar Haji Saleh, anakku, anakku. Pendengar yang terhormat dalam kisah ceritanya, belalu Haji Saleh dan Haji Rahma menyiapkan alat perbekalan. Sesudah siap alat perbekalan dibuat dalam perahu atau dalam jukung terus Haji Saleh berangkat menuju kota Martapura. Abdullah bulik ke rumahnya. Kada tecerita Haji Saleh, putus cerita Siti Nisbah, tecerita Abdullah Teladan. Yaitu Abdullah jam 4 sore habis sembahyang asar. Duduk di tangga punduk, terus termenung berpikir. Ujar Abdullah, malam ini am aku betamuan lawan nisbah ampat mata. Ujar Abdullah, kada ada lagi waktu nang lebih baik selain daripada malam ini. Ujar Abdullah, apabila kubuka rahasiaku nang sudah terpendam 10 tahun dalam dadaku, apa gerangan mungkinkah diterima nisbah atau tidak? Apabila, ujar Abdullah, segala rahasiaku tu kubuka di hadapan nisbah, umpamanya kada diterima ulihnya, umai macam apa betang tubuhku. Sebab, ujar Abdullah, aku tahu pang. Nisbah tu lawan aku, perumpamaannya nisbah tu berlian, aku tembaga. Kada mungkin intan diambanan terpaga. Tapi, ujar Abdullah, nang ngaran hatiku pang macam ini. Kada kubuka rahasiaku di hadapan nisbah, mungkin nisbah kada tahu pada aku cinta lawan inya. Kubuka rahasiaku, baik-baik kalau cintaku diterimanya. Di intang sini pendengar yang kuat dalam kisah ceritanya Abdullah sulit akal mencari jalan, susah pikir menyusun nasib, kalu lidah memutar kata. Menurut dalam kisah ceritanya, ujar Abdullah, malam ini pokok kata kubuka. Diterima hi pang cintaku ulih nisbah, alhamdulillah. Andai kada diterima, ujar Abdullah, mungkin aku mati kurban cinta. Apabila aku mati, ujar Abdullah, mudah-mudahan kaina nisbah ada lalu di kuburku. Lalu inya dapat tahu bahwa ini janya urang nang pernah mencintai aku sampai mati. Ini lebih baik kubuka. Atas kesimpulan hati Abdullah menurut dalam kisah ceritanya, 5.30 sore berangkatlah Abdullah maayun nengkah maangkat limbai menuju rumah Haji Saleh. Sampai ke rumah Haji Saleh kurang seperapat jam 6. Abdullah membuat hayam, itik, kambing, biri-biri, pen kibas macam-macam. Inya Haji Saleh banyak ingun-ingun. Gaduhan tu banyak, ternak banyak. Nisbah sibuk dalam rumah malikit lampu untuk penerang dalam rumah. Anak nang dua ni anak terpelajar, terpimpin, benar-benar bertakwa kepada Tuhan. Jam 6 ari terus bebunyi dauh di masjid. Waktu magrib sampai. Abdullah maambil udu, Nisbah maambil udu. Habis baudu, Abdullah naik dalam rumah Haji Saleh, di mana kamar ia pernah guring di sana. Dikada Abdullah sampai ke dalam kamar, sudah tahampar tikar pasahapan. Lalu Abdullah mahabisakan orang bang, habis orang bang Abdullah kamat, habis kamat Abdullah dalam penuh istihagar terus bausalli. Ujar Abdullah, usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ujar Misbah, ka, jangan ada lillahi ta'ala, imama lillahi ta'ala damintu. Oh, ujar Abdullah, ikam maikut aku kadin. Ujar Misbah, inggih ulun sakali ni barang baimam pian. Nang pintang sakali ni barang pina manggunting hati Abdullah. Ujar Abdullah, sakali barang. Ujar Abdullah, Misbah, apabila ikam ding ai handak maikut aku sumbahyang baimaman, mudah-mudahan mendapat pahala kita bejemaah. Ikam kada usah kaluar pada kamar ikam, ikam di kamar ikam, aku di kamarku. Cuma hubungan lawang kamar kita buka. Sebab para hadirin, apabila tabuka lawang kamar itu, termasuk hubungan bejemaah. Maklum anak terpelajar sama menjaga diri, Misbah di kamar Misbah, Abdullah di kamar Abdullah. Mamulai Allahu Akbar magrib sumbahyang sampai kepada salam, kadada ingat lain, penuh khusyukan, maklum anak terpelajar ingat kepada Tuhan. Tapi para hadirin sudah ulun katakan, bagaimana alimnya dan takwanya kepada Tuhan, namun rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Sesudah habis sembahyang, Abdullah bewirid. Habis membaca wirid, Abdullah berdoa, habis berdoa, Misbah ni sibuk di dapur mengotakan nasi. Ujar Misbah, ka, makan kai ka dapur. Turun Abdullah gin makan ka dapur. Urang bahari itu kada mau nang ampun rumah tu jauh pada nasi tambah. Duduk Misbah parak nasi tambah, wancuh sebuting. Ujar Misbah dalam hatinya, apabila habis kena nasi kaka, kukotakan pulang, ujar Misbah. Abdullah makan, Misbah di samping kanan. Sambil Abdullah makan, lap mata ka Misbah. Terkadang Misbah jua lap ka Abdullah. Terkadang Abdullah malihat Misbah, terkadang Misbah malihat Abdullah. Ulih Tuhan mempermainkan hambanya di permukaan dunia, kun jadi fayakun maka lalu jadi. Dikahandaki Allah Ta'ala, kanapa para hadirin tasampuk piring antara Abdullah lawan Siti Misbah? Abdullah ganal, Misbah basar. Abdullah bungas, Misbah cantik. Tasampuk piring si cantik lawan si bungas, si basar lawan si ganal, ya tu pin malindap kaya bingsin lawan api. Kada cara peribahasa pin, Abdullah mangibit iwak, harau takibit sinduk. Habis makan, Abdullah naik masuk pada kamar. Misbah naik masuk pada kamarnya. Kebetulan bebunyi lagi katuk daur Isya. Abdullah sembahyang, Misbah sembahyang, berjemaah lagi. Mamulai Allahu Akbar pulang sembahyang Isya ni pin kada ingat lain. Anak terpelajar mengerti cara khusyuk sembahyang, penuh khusyukan bertakwa kepada Tuhan sampai salam sembahyang Isya. Habis salam, sekedarnya Abdullah membaca yang disunatkan. Lalu Abdullah berdoa. Abdullah berdoa, Misbah di kamar sebelah maaminakan. Kanapa doa Abdullah ni lain pada doa biasa? Antara lain doa Abdullah, ujar Abdullah, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa." Amin, jar Misbah. Ujar Abdullah, "Wa allif bainahuma kama allafta baina Yusuf wa Zaliha." Amin, jar Misbah. Ujar Abdullah, "Wa allif bainahuma kama allafta baina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal Khadijah." Amin, jar Misbah. Ujar Abdullah, "Wa allif bainahuma kama allafta baina Misbah bin Haji Salih wa Abdullah Taladan." Ai, nah, ujar Misbah, kaka, kanapa maka macam itu berdoa? Misbah mengunci lawang kamarnya, Abdullah mengunci lawang kamarnya. Misbah ni pian sekolah Arab, mengerti bahasa Arab, memaknai dengan bahasa Indonesia atau bahasa kita. Misbah masuk pada kamarnya, berabah pada kulambunya. Abdullah masuk pada kamar, berabah pada kulambunya, sama-sama maandak kapala ka bantal. Dikala tabir rahasia cinta tersilak, sama-sama pian berderai air mata membasah bantal dua-dua. Abdullah menangis, Misbah menangis. Misbah menangis ni pin betilantangan, banyu mata berderai ke pipi kiri dan kanan. Sambil Misbah menerawang langit menghitung kasau, menterjemahakan doa Abdullah. Ujar Misbah, ujar kaka tadi, "Oh Tuhan, kumpulakan haja aku lawan Misbah anak Haji Salih nang macam Engkau mengumpulakan Adam lawan Ti Hawa." Ujar Misbah, "Uma kaka, kanapa maka macam itu?" Ujar Misbah, ujar kaka tadi, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, kumpulakan haja aku lawan Misbah anak Haji Salih nang macam Engkau, ya Tuhan, mengumpulakan Yusuf lawan Zaleha." Ujar Misbah, "Uma kaka talanjur, kanapa maka badoa macam itu?" Ujar Misbah, ujar kaka tadi, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, kumpulakan aku lawan Misbah anak Haji Salih nang macam Engkau, ya Tuhan, mengumpulakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijah." Ya tu Misbah pin berderai air mata. Menurut dalam kisah ceritanya jam 9 malam, Kada tacarita Misbah, kada tacarita Abdullah. Siapa tacarita? Tacarita Haji Saleh. Haji Saleh ni kada urangan pian, urang bujur, manusia biasa dan pandang akal. Datang ka Martapura kada bubungul Haji Saleh, andak bini, ujar Haji Saleh, "Jiramah, ikam baingat, aku bulik malam ini. Aku maintip kakanakan. Apabila ada pandir pina salah lawan anakku, kuhukumakan, sah kuhukumakan." Sebab ujar Haji Saleh, 10 tahun aku manyakulahakan, umpamanya tak inya main bagandak macam itu, kuhukumakan. Bulik pian Haji Saleh, manggagar mulai dukung. Dalam kisah ceritanya 9.30 sampai ka Pulau Tanjung Keramat. Andak jukung di batang, naik Haji Saleh di tungkaran, terus masuk ka buah pulung barumahan. Nah, pian mahandungakan talinga percis di lantai di pintang kamar Misbah. Dangarakan Haji Saleh. Kakanak ni pukul 9 peranai, pukul 10 sunyi, tangah 11 diam. Nah, ujar Haji Saleh, guringan salalu saku. Haji Saleh maka pian bapurut napak nyamuk, nyamuk Martapura ganal-ganal, nyamuk sapina linak tuh. Handak manapak bagancangan kadangaran anak, dangarakan Haji Saleh. Pukul 11 sunyi, tangah 12 ranai, pukul 12 diam. Nah, ujar Haji Saleh, guring salalu saku ni. Cuma Haji Saleh ni pian yakin bahwa anak ni kada guring. Abila gadugus kamar sebelah, tataratap kamar sebelah. Kabila tataritit kamar sebelah, gagadagas kamar sebelah. Haji Saleh kada guring, sah kada guring. Diatu pian bapurut napak nyamuk, nyamuk Martapura kan, ganal-ganal nyamuk sapi nitu. 1.30 ari. 1.30 ni Misbah ni kan urang rumah. Apabila urang rumah tu ada urang umpat bamalam nang pina gelisah, tantu urang rumah tu wajar manegur. Ujar Misbah ka Abdullah, "Pian kada guring lah, Ka?" Ujar Abdullah, "Anu, kada, kada, kada." Bah, batingkit pian Haji Saleh, "Iya, iya, iya." Ujar Misbah, "Apang tika pian maka kada guring, nyamuk lah, Ka?" Ujar Abdullah, "Kada." "Pipijit kah, Ka?" "Kada jua." "Napang kah pian maka kada guring?" Ujar Abdullah, "Misbah adingku." Nah, Haji Saleh, "Iya, sudah, iya." "Napang tika macam ini?" ujar Abdullah, "Wahai Misbah. Di kamar sini rasanya kalau kada hilap ingatanku, dengan 10 tahun aku masa sekolah guring di kamar sini. Guring aku malam ini kada sampat samalaman, balum nang satangah malaman, aku kada mengerti. Kabila aku barabah dengan batilantang, rasa-rasa aku barabah di miang rabung. Bahiring aku kada nyaman, ka kanan aku kada cucuk. Batilantang aku luput, baduduk aku salah, kabila aku batungak, wahai adingku, randah langit panglihatku. Misbah, dua tiga kali sudah aku bacaramin, hilang bayang-bayangku, mungkin kada landang lagi umurku." Haji Saleh ni pian batingkit dangaran. Ujar Misbah, "Apang, Ka?" Ujar Abdullah, "Adingku Misbah, aku kada paham. Misbah, andai kata aku pulang ke rahmatullah, ikam kan selaku ading angkatku, kawan serantang seruntung 10 tahun pang kita pulang pergi menyeberang sungai Martapura, istilah kata pisang sebiji panggal dua. Aku banyak-banyak dengan minta maaf, mungkin tasuruk talanggar pamandiranku." Ujar Misbah, "Apa garang kaparasaan pian?" Ujar Abdullah, "Misbah, kira-kira kada mungkin aku bertepuk sebelah tangan. Aku melihat tinggai daun beguyang tu, kada daun kada nang beguyang, angin nang bujurnya. Aku malam ini, wahai Misbah, buka kulit tampak isi, tapi aku banyak-banyak pang minta maaf. Kalau kuumpamakan, wahai adingku, ikam burung, aku burung, tapi ikam burung elang, aku burung pipit. Bujur sama burung kada mungkin sama-sama terbang tinggi. Tapi nang ngaran isi hatiku, wahai Misbah, 10 tahun sudah terpendam di dalam hatiku. Mau tidak mau kubuka di hadapan ikam malam ini. Andai kada diterima oleh ikam cintaku lawan ikam, alhamdulillah. Kada diterima, ya apa boleh buat. Andai kata aku mati, wahai adingku, umpamanya, lalu ikam lalu di kuburku, ni jar urang, ujar ikam kena, kubur urang nang pernah mencintai aku itu banar haja. Wahai Misbah, aku yakin pang. Ikam cantik, aku jahat, ikam sugih, aku susah. Kalau kuumpamakan ikam berlian, aku tambaga, kada mungkin berlian diamban lawan tambaga. Tapi wahai Misbah, nang ngaran hatiku rusak macam ini. Aku handak bapandir lawan ikam malam ini. Rasanya, wahai adingku, aku kada marasa bahagia mencapai pulau bahagia. Maksud dan cita-cita kaka, kira-kira ikam duduk di sampingku dan kita membangun mahligai rumah tangga mencapai pulau bahagia. Maksudku, sekira-kira seperahu dan sejukung demi untuk mencapai bahagia. Bersedialah ding kira-kira ikam untuk jadi biniku?" Meletus perkataan yang demikian pun Misbah ranai. Haji Saleh ni batingkit di perumahan. Nyamuk aja pin kada katapakan lagi, bapurut. Dangarakan Haji Saleh. Ya, tu nyamuk Martapura nang ganal nyamuk sapi tu. Ya, tu saparapat jam ada Misbah ni kada baucap. Baucap pian Misbah. Urang baucap imbah manangisnya katahuan pegal-pegal. Ujar Misbah, "Nah, nah, mana di hati pian macam itu terjadi itu kan?" "Iya, iya, iya," Haji Saleh, "iya, iya." Ujar Abdullah, adingku Dispah, kada salah pang dugaanku. Kalau macam itu, wahai adingku, aku kada bertepuk sebelah tangan. Misbah, aku yakin dan percaya, tapi wahai adingku, demi untuk menambah kepercayaanku, maulah ding kira-kira ikam bersumpah? Ujar Misbah, ka, umpama ulun bersumpah, pian bersumpah lah jua. Jadilah aku bersumpah jua. Ujar Misbah, ka, ulun bersumpah lawan pian di pukul 2 malam ini nah. Hanya disaksi oleh Allah. Demi Tuhan jadi saksi Muhammad nabiku. Tuhan tu, Allah Ta'ala Tuhanku. Baitullah kiblatku, Quran ikutanku, Islam muslim laki perempuan saudaraku, ka ulun bersumpah. Ulun haramkan batang tubuh ulun ni digatuk laki-laki lain kecuali pian nang menggatuk penambayan mampaluk mencium batang tubuhku, demikian sumpahku. Pian pang ka, ujar tuh aku bersumpah jua. Allah Ta'ala demi Tuhanku, Muhammad nabiku, Islam agamaku. Berambut gue ditinjau kapalaku biar bujang lapuk sepanjang masa aku ada babini kada ikam biniku. Ya, geseri, ya. Pukul 2 habis bersumpah. Pukul 3 rami. Pukul 4 sunyi. Setengah 5 diam. Ai, nah, ujar Geseri. Guringan selalu saku. Dengar aja. Setengah 5 timbul fajar di ufuk timur, undang Tuhan datang. Anak terpelajar nang bakti kepada Tuhan. Misbah bangun maambil udu, Abdullah bangun maambil udu. Ya tuh Haji Salipin bukah ka parahu, menggagar ngayuh jukung. Kalau-kalau kelihatan anak, bulik ke Martapura. Kada tercerita Misbah lawan Abdullah siapa tika Haji Salih sampai ke Martapura. Ya tuh pian Haji Rahmah samalaman guring di lenting ini jua. Ujar Haji Rahmah, ikam kada guring di rumah kah? Ujar Haji Rahmah, aku samalaman kada guring ja. Manapak nyamuk jua di lenting bapurut jua. Ujar Haji Salih, napa? Ujar Haji Rahmah, aku kaganangan kalau ikam bakalahi nang apakah. Mbah kaya apa ji? Ujar saya kada kaya apa lagi. Rusak dudua. Badudua aja, iya. Anak kita rusak, iya. Rusak jua kah? Iya. Nah, iya aja Haji Rahmah. Mbah macam apa ji? Nah, ujar Haji Salih, Haji Rahmah lah. Ini ikam umanya, aku abahnya. Segala rahasia anak kita, Abdullah rusak lawan anak kita, anak kita rusak lawan Abdullah. Jadi, macam ini ji. Istilah peribahasa, jangan sampai dua kali urang tuha kehilangan tungkat. Anak kita cinta dengan Abdullah, Abdullah cinta lawan anak kita. Apabila kita bulikan nih, umpamanya ada urang mendatangkan Abdullah, kan kita tahu Abdullah tuh urang susah. Ada urang mendatangkan, jangan pandang mas kawin atau jujuran ja, ampat setengah kita kawinakan. Ujar Haji Rahmah, jadi macam itu, iya, macam itu. Dan ikam selaku umanya, pancing, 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 pancing. Ujar Haji Rahmah, pancing apa? Nah, ujar saya udah mengerti. Nang ujarku pancing tu macam ini. Kan Raudah tu sering meminta pinang, meminta sirih. Apabila ujar Raudah, "Oh, Haji Rahmah minta pinang," naik, naik, naik pintu. Ini pinang nintu. Pinang nih, ini Raudah jangan lambat membelah, mun lambat karing nintu. Paham ji kira-kira? Iya lagi, iya Haji Salih. Kalau umpamanya Raudah minta sirih pang. Apabila ujar Raudah, "Oh, Haji Rahmah minta sirih," naik pintu nih sirih. Sirih ini tu Raudah jangan lambat mengapur, mun lambat layu, mengerti ji kira-kira. Mintu lagi, iya macam itu. Baik. Pendengar yang terundur dalam kisah ceritanya. Haji Salih mengambil alat perbekalan, terus naik kepada perahunya, pulang menuju Pulau Tanjung Keram. Di tengah jalan kada ulun ceritakan. Menurut dalam kisah ceritanya sekitar jam 10 siang sampailah ke Pulau Tanjung Keram. Kebetulan Abdullah di halaman, Misbah di tangga. "Eh," ujar Abdullah, "datangan lah, Bah, datangan," ujar Haji Saleh. Ujar Misbah, "Mbah macam apa, Bah?" Ujar Haji Saleh, "Anu, akur badudua." Ujar Abdullah, "Jadi pemelantikan akur, pian menjual akur." Ujar Saleh, "Akur badudua, habis sudah." Ya tuh pian Abdullah lotup pai dada. Ujar Abdullah, ada ketahuan beliau. Terus Abdullah bukah ke punduknya. Kada tercerita Abdullah di punduknya. Siapa nang tercerita? Tercerita Siti Misbah. Menurut dalam kisah ceritanya, maka nakala tersilak tabir rahasia cinta insan yang berdua ini. 90 derajat haluan berubah. Misbah di mana duduk situ maungut, di mana duduk situ tangan ke dagu. Terkadang berderai air mata membasah pipi yang muntuk. Ujar Haji Rahmah, "Haji Saleh, ayo macam apa macam ini?" Haji Saleh ngalih, eh. Ini anak itu ini kita kada salah lagi, sudah bersedia kain tabal aja, mati sudah ini. Ujar Haji Rahmah, "Haji Saleh, umum macam apa macam ini?" Haji Saleh ngalih, eh, sudah. Kada tercerita Haji Saleh, siapa tercerita? Abdullah Telaga. Abdullah ni manakala rahasia sudah terbuka bahwa Misbah tu cinta lawan inya, maungut Abdullah. Tangan ke dagu, makan bakurang, minum, istilah kata banyu diminum kaya batu, nasi dimakan kaya duri, tambah sehari tambah kurus, longlai pucat laksana bulan kesiangan. Rodah ni umanya, ujar umanya, "Han Abdullah, sudah kupadahakan. Kanapa ikam macam itu? Maka sudah kupadahkan uma, dimapa ikam Abdullah? Jauh panggang pada api itu sudah kupadahkan, urang bungas ikam jahat, urang sugih ikam susah. Kada mungkin Abdullah intan tu diamban lawan tambaga tu, kada mungkin. Kanapa ikam? Ujar Abdullah, Ma, Misbah basumpah pang lawan batang tubuh ulun. Dah, Abdullah, Abdullah, inya bibinian ni Abdullah, bila anu basumpah, bila ada basumpah, dustainya kam parcaya dustainya. Eh, aku ni bahari bibini jua kanyang mandustai lalakian, tahulah Abdullah. Ujar Abdullah, dustainya lah Ma kira-kira. Ujar, udah kalinya kira-kira lagi, dustainya sudah. Ujar Abdullah, Ma, namun Misbah haja mandustai ulun umpamanya, ya apa bulih buat, tapi namun ulun maka kada mandustai atas batang tubuh Misbah. Inya ulun basumpah, Misbah basumpah, bahkan manyebut nama Tuhan di waktu itu. Oh, ujar, udah kadada harapan sudah Abdullah. Ujar Abdullah, Ma, kada mun ulun handak bajagau, handak bawani. Umpamanya Misbah kawinan urang lain, kalau rasa-rasa ulun duduk wayah ini nah, istilah kata tu ulun mau putih tulang daripada putih mata. Ujar udah. Uma handak bajagau, handak bawani kadada harapan, lain, lain putungan lain. Kalau abah ikam arwah tukang bahari, maka rabit di tangan kada malapas. Pendengar yang terdekat dari cerita Abdullah penuh menderita batin, maklum tabir rahasia sudah terungkap rahasia cinta. Siapa nang tercerita? Haji Saleh. Tambah sari sakit hati Haji Saleh melihat tingkah laku anaknya. Di mana duduk tangan ke dagu pian, terkadang berderai air mata. Ujar Haji Rama, Haji Saleh, ayo macam apa ini? Haji Saleh ngalih aja sudah. Ini kada salah lagi. Mati anak kita ini, bersedia kain lawan tabala aja sudah. Ujar Haji Rama, Haji Saleh, ayo dimapa sakira anak kita jangan mati. Haji Saleh ini kada apa-apa sudah, mati. Ujar Haji Rama, Haji Saleh, ayo pang kita cari jalan sekira-kira anak kita jangan mati. Nah, Haji Saleh, kalau macam itu bisa. Tapi pilih dua. Mana baiknya anak mati lawan malu? Ujar Haji Rama, umpama mati macam apa? Umpama mati, ujar Haji Saleh, macam ini. Anak kita ni karindangan. Urang badatang kadada. Lah kurus, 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 akhirnya mati. Ujar Haji Rama, Haji Saleh, mun mati aku indah, kalau malu pang macam apa? Nah, kalau malu, ujar Saleh, tapi anak segar, anak wagas macam ini. Ikam umanya, aku abahnya. Biar malu, isuk kita berangkat ke darat ke Punduk Abdullah. Kita datangakan, kita parakakan anak kita ni sudah tulun Abdullah ke punduk sana. Ujar Haji Rama, Haji Saleh, jadi anak bibini badatang ke lalakian lah. Ujar Saleh ngalih, nah, sudah inyuk ni, inyuk sarumahan habis sudah. Ujar Haji Rama, Haji Saleh, uma dimapa? Kalau anak bibini badatang ke lalakian, jadi kapur tulang sambat masyarakat. Ujar Saleh ngalih sudah, nang ngaran sudah inyuk ni, inyuk sarumahan habis sudah. Ujar Haji Rama, Haji Saleh, kita mencari jalan keluar. Pendengar yang terhormat, kada tercerita Haji Saleh sakit hati sekeluarga. Siapa nang tercerita? Tercerita Abdullah Teladan. Menurut dalam kisah ceritanya ini, Abdullah tambah sari pucat lunglai kurus karing batang tubuh. Rupa-rupanya namun takdir Tuhan berlaku. Kanapa pada suatu hari Raudah terkenang. Ujar Raudah, Abdullah, hanyar naka aku kaganangan nah, baru aku terkenang. Sewaktu kita dahulu bulik di Johor Batu Pahat, Malaysia, abah ikam mati di sana, umur ikam 8 tahun. Waktu itu mama ada baisi peninggalan penanaman kabun nyiur dan kabun karit. Waktu itu habis tanam. Dan waktu itu kada laku. Kami amanatakan di kantor jawatan agama di Batu Pahat. Apabila kabun ini kaya laku, maaf aku nah, bukan sombong. Rasanya dua kali lipat kakayaan Haji Saleh itu dapat meminang, dapat menjujur, dapat mas kawin nang larang. Ujar Abdullah, jadi macam itu lah, Mak. Iya. Baik, Ma, ujar Abdullah, kabujuran malam ini, malam Senin, kita sembahyang istikharah. Mudah-mudahan kabun tu maya laku. Pendengar yang malam itu kebujuran malam Senin. Sekitar jam 2 malam bangun seorang manusia, Abdullah Taladan, membangunkan umanya sama-sama maambil air udu. Habis maambil udu berdiri di pasahapan terus menghadap kiblat, sembahyang istikharah dalam penuh kekhusyukan. Habis sembahyang, Abdullah berdoa. Ujar Abdullah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, sengaja ya Tuhan aku datang di waktu malam yang sunyi sepi ini, berlutut menggali sempuh di bawah keridaan-Mu. Ya Tuhan, aku mempersembahkan dosaku dan dosa umaku. Kalau kutaruh ke atas gunung, lebur gunung, kalau kutaruh ke laut, mungkin beku laut. Ya Tuhan, ampuni segala dosaku dan dosa umaku. Seiring daripada itu, ya Tuhan, kupohonkan kepada-Mu, mohon atas kehendak dan keridaan-Mu, mudah-mudahan kebun peninggal orang tuaku laku dan dapat menjadi keuangan." Terus mengata, "Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin." Habis berdoa Abdullah guring, umanya guring. Pendengar yang terhormat, oleh Tuhan melakukan kehendaknya. Tidak ada yang menguasai daripada ke atas kekuasaan Tuhan. 2 minggu berselang kemudian habis sembahyang di waktu malam. Kanapa pada suatu hari datang kertas bambu. Dibaca di luar alamatnya kepada Anaknda Abdullah Teladan yang terhormat di Pulau Tanjung Keramat, Martapura, Pulau Borneo. Sedatang surat supaya berangkat ke Johor Batu Pahat, Malaysia. Kebun peninggalan orang tua saudara sudah dijualkan dan uangnya terkumpul di kantor Jatuan Agama. Selamat ya Abdullah, kawin mai, kawin. Ujar umanya kawin, mai, ayo kawin. Eh, ujar Abdullah, kanapa mahambar ayo kawin? Eh, ujar umanya kabun laku, duitnya takumpul, tambang tulak kaya apa? Astagfirullah, judah harau parah berangkat kada baduit. Nah, ujar umanya ayo kawin. Abdullah sakit hati. Surat datang, duit takumpul di sana, tapi tambang berangkat kada baduit. Kada tacarita Abdullah sakit hati. Siapa nang tacarita? Urang kampung. Surat kedatangan pada Abdullah ni tumbur masyarakat tahu bahwa Abdullah kedatangan surat warisan. Istilah peribahasa pendengar yang terhormat, sepanjang-panjang tanduk hadangan kada tasampuk. Artinya tu sepanjang-panjang tanduk kerbau kada tasampuk, tapi panjang pamandiran sampai ke telinga Haji Saleh. Pada suatu malam ujar Haji Saleh, Misbah, aku ni nak lawas kada batamuan kaka ikam Abdullah ni, ambiliakan pang nak. Ya tu Misbah ni kurus karing awak, ujung pipir pin bajalan. Tadangar ka punduk Abdullah, manggadabau bukah. Ujar Haji Saleh, Hajarah malihat anak kita, anak kita dasar rusak babanaran. Lihat nang kurus karing macam itu makan kada tapi bukah haja inya ka punduk Abdullah. Ujar Haji Ramah, tatipak kali kita, sudah nasib kita aja macam itu, ya macam itu am sudah anak kita. Kada tacarita mana tacarita Misbah. Sampai ka punduk Abdullah, ujar Misbah ka Abdullah, pian lawan Makacil ujar abah malam ini ka wadah kami. Inggih ulun kada tahu apakah abah berpesan. Abdullah ni jua bila tadangar ka rumah Misbah pian, bah, mancupir luncat tatinggal kalum habis ai sudah. Inya bahari tu kada batarumpah lain pian kalum kada ada basandal pang. Kada tacarita Abdullah Teladan. Menurut dalam kisah ceritanya malam itu malam Selasa. Berangkatlah Abdullah lawan umanya Raudah menuju rumah Haji Saleh. Sampai ke rumah Haji Saleh habis makan malam. Habis sembahyang Isya sekitar jam 9 malam. Duduk di ruang tengah. Raudah lawan anaknya Abdullah Teladan, Haji Saleh lawan istrinya Haji Rahmah. Misbah pada ketika itu dalam kamar memasang telinganya mendengarkan buah tutur kata orang tuanya. Sebab ia sudah bujang ganal, malu menghadapi seorang laki-laki. Pendengar yang terhormat. Dikala takumpul di ruang tengah, lalu Haji Saleh maungkap yang tersirat di hatinya. Ujar Haji Saleh, Abdullah, sengaja aku nak ai mengiau ikam kemari lawan uma ikam. Aku ni demi untuk jelasnya ada mendengar kabar-kabar di angin, istilah kata, bujur kah nak ikam kedatangan surat. Ujar Abdullah, bujur. Surat apa nah? Ini surat warisan, Bah. Bah, macam apa bunyinya? Ini macam ini, Bah. Waktu mama bulik semalam, abah mati di Johor Batu Pahat, mama tu ada meninggal kebun gatah, ada meninggal kebun nyiur, diamanatakan ke kantor Jatuan Agama. Menurut dalam surat, kabun tu, Bah ai, laku. Duitnya sudah terkumpul di kantor Jatuan Agama. Ulun ni berangkat handak maambil duit, tapi, oh, ujar Haji Saleh, tapi tambang tulak kada baduit, iyalah, ujar Abdullah, pas sama sekali. Ujar Haji Saleh, Abdullah, ikam anakku nak ai. Mamulai umur 8 tahun sudah anakku, sampai sekarang tetap anakku. Dan kalau ikam handak berangkat ka Johor Batu Pahat, Malaysia, jangan banyak pandir, sambat berapa cukup. Ujar Abdullah, bah, ulun kada dapat mengira dan kada dapat menaksir. Pian ahli dagang dan dapat marika-rika berapa cukup ulun. Baik, Haji Saleh. Malam ini nak ai malam Selasa, Arba, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, aku maatar ka pelabuhan Banjarmasin. Ujar Abdullah, jadi macam itulah, Bah, pasti berangkat, pasti. Inggih ulun akur haja. Tadangar pasti berangkat, kaluar Siti Misbah pada kamar. Langsung mendatangi urang nang ampat di ruang tengah ini. Ujar Misbah ka Abdullah, jadi pian berangkatlah ka ari Minggu? Ujar Abdullah, berangkat menurut pendapat abah. Ujar Misbah ka ulun berpesan, apabila pian meninggalakan Pulau Borneo menuju Batu Pahat, andai kata pian sampai ke Johor Batu Pahat, di gang mana kah, di kampung mana kah pian diam, jangan mandi pian imbah datang tu, ulah surat kirimi ulun. Tahu pang ulun kadudukan pian. Istilah kata kaya ujar Misbah tamsil barang pacah belah, di mana pacahnya situ tambingkarnya. Kada mun ulun sombong, ulun takbur, andai kata pian mati di Johor Batu Pahat, Malaysia, kada batang tubuh pian, tulang belulang ulun angkut, ulun kuburakan ka Pulau Tanjung Keramat, Martapura. Haji Rahmah ni ti bagigit ilat tatawa. Ujar Abdullah, ding, aku bajanji macam itu jua. Kira-kira kada mandi aku bakirim surat dahulu. Ujar Misbah, seiring daripada itu, pian dangsanak angkat ulun pang, Ka ai. Kawan serantang seruntung, pisang sebigi peribahasanya panggal dua, kawan lagi kanak-kanak. Jadi ulun berpesan lawan pian, kada mun ulun meniliki duit pian. Andai kata pian bulik di Juru Batu Pahat manusia, ada mendapat hasil sedikit keuangan nang waris yang demikian, ulun mohon inggan tukarakan setetak baju. Paribasanya biar kuplin mun tukaran pian sanang hati ulun. Yatu pian Raudhah lawan Haji Rahman menyambur sapah tatawa. Ujar Haji Saleh, anakku, anakku. Kada tacerita. Habis itu Abdullah bulikan ka punduknya. Pendengar yang terhormat, hari Selasa, malam Arba, hari Arba, malam Kamis, hari Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, terus atar Haji Saleh ka pelabuhan Banjarmasin. Sampai ka pelabuhan dalam kisah ceritanya, rupa-rupanya takdir Tuhan menghendaki ada kapal akan berangkat menuju Singapura terus ke Kuala Lumpur. Tukarakan Haji Saleh tiket. Tiket sudah di tangan. Bahkan librik kapal sudah berbunyi, tali temali sudah dibongkar, kapten pun mengisyaratkan akan berangkat. Abdullah pada ketika itu terus sujud lawan ibunya, sujud lawan yang lainnya. Di waktu Abdullah handak menjajak bahan kapal, kenapa maka berubah parasa. Darah rasa turun naik, jantung bedebar, ulu hati berdenyut, randah langit panglihat. Dua tiga kali Abdullah becanandung ke banyu, hilang bayang-bayang. Mau tak mau Abdullah terpaksa bersungkur sujud lawan umanya Raudhah. Ujar Abdullah, "Ma, kanapa ulun maka lain pada biasa? Waktu ulun handak ka kapal tadi, Ma, jantung bedebar, ulu hati bedenyut, darah turun naik, randah langit panglihat. Dua tiga kali, Ma, ulun becaramin, becinandung ke banyu, hilang bayang-bayang. Apa gerangan nasib batang tubuh ulun, Ma? Ampuni batang tubuh ulun. Ulun dikandung 9 bulan 9 hari. Sudah besar ulun ditimang pian, mungkin pengharapan masa bergantung di waktu tua pian, Ma. Barangkali kita kada batandang umur, kada batamuan lagi. Inggih ulun minta ampun." Raudhah para hadirin, anak tunggal, anak pingitan, pengharapannya masa depan, sambil meusap-usap ubun-ubun Abdullah dengan deraian air mata. Raudhah menangis, Abdullah menangis. Haji Saleh ini pian seumur hidup kada pernah menangis. Urang Tuan Guru. Sewaktu Abdullah berangkat ni kada cara peribahasa, basah pancung surban menyapu banyu mata aja. Namun di sudah kada kawa dipandiri lagi, kawa dipulas sapu tangan kabanyakan banyu mata pian. Naik Abdullah pada kapal, kapal berangkat. Nah, Abdullah melambai lawan air mata di haluan kapal sambil sapu tangan di tangan. Yatu bubuhannya melambai jua pian dalam kisah ceritanya. Tanganga bubuhan Haji Saleh ni meliatakan kapal berangkat. Kajangan limput pada hantasan Radin tu pian kada bulikan bubuhannya. Kada tercerita Abdullah berangkat, siapa tercerita Haji Saleh pulang ke Pulau Tanjung Keramat di rumahnya. Raudhah seorang diri tinggal di pulau kebun Haji Saleh, di pancung kebun dalam sebuah punduk kecil. Kada tercerita Raudhah tinggal di kampung mahadang-hadang kedatangan anaknya. Dan kada tercerita Siti Misbah. Siapa nang tercerita Abdullah berangkat. Hari pertama Abdullah berangkat, hari kedua berputar hari beralih hari, berputar hari beralih minggu, minggu menjelang minggu. Pendengar yang kuat, namun Tuhan menghendaki berputar bulan ke bulan. Menurut dalam kisah ceritanya, 4 bulan Abdullah tulak pian, jangankan pasan surat, habar di angin kada ada. Bintang sinilah ramuk redam hati Misbah. Seribu satu macam dugaannya. Ujar Misbah, umai kaka sampai hati kada mengirim surat. Adila Misbah ni pian di waktu sore nang ngaran terbayang wajah Abdullah duduk di muka tangga. Apalagi kalau siang akan menghilang, ratu malam akan mendatang. Lembayung senja nampak di ufuk barat. Awan yang kelihatan hitam kemirah-mirahan. Panglihatan Misbah takurihing, Abdullah di awan, menangis Misbah. Ujar Haji Saleh, Haji Rahmah, mati jua anak kita. Ujar Haji Rahmah, Haji Saleh, umai macam apa? Para hadirin, menurut dalam kisah ceritanya, 4 bulan Abdullah berangkat. Namun Tuhan punya kehendak. Meletus Perang Dunia Kedua. Japang datang tahun 1942. Dikala Jepang ini datang, lalu putus hubungan. Jangankan hubungan pandir bahasa paribasanya, negara ke negara, kampung ke kampung, surat menyurat kada langsung. Intang sini putus hubungan. Zaman Japang sakit luar biasa di Kalimantan Selatan, nang ulun sendiri mengetahui. Zaman Japang tu pian tahu maka marasa. Kain kada ada, baras kada ada, uyah kada ada. Bangul lintuhut habisnya sudah. Sabun pun kada ada. Jadi di zaman Japang ni Haji Saleh nang kaya raya tu susah jua. Habis jua, sakit miskin jua. Dalam kisah ceritanya. Ai ulun ni pian tuhuk zaman Japang tu sampai nang bakulambuk kertas nang sampul buku kakanakan wahini ni sakit tu banar. Kalau kakanakan wahini nyaman inya gelagakan tatawa, kain banyak. Kalau zaman Japang tu beuh, kulambuk kertas tu habisnya sudah. Ai ulun tu pernah kulambuk kertas, panas pian di dalamnya, angin kada masuk. Haji Saleh susah. Tapi susahnya Haji Saleh ini pian bujur susah, namun cantiknya Misbah tetap. Kecantikan tu tetap, bujur susah tu cantiknya tetap. Jadi zaman Jepang ini Ada senindang, ada kukudang, ada hihu, ada pebinyai, ada kubitai, ada kujingkai, ada bungking, macam-macam ai. Pada suatu hari badatang Sainindang. Sainindang ni jaka mun di kita wahini hansip. Tulak Haji Saleh, kada diterima. Kanapa? Sebab Haji Saleh urang tuha pangalaman. Ia tahu dan mendengar nisbah tu cinta lawan Abdullah. Kada mau ia membangkang hati anaknya. Nah, ini urang nang paham. Tulak Haji Saleh. Bapara kukudang tulak Haji Saleh. Bapara haihu tulak Haji Saleh. Bapara kumiai, kujingkai, kebitai, macam-macam ai. Tulak Haji Saleh. Ai pian tahulah, kumiai-kumiai itu jaka mun di wahini koperasi. Kujingkai itu jaka mun di wahini PKK. Zaman Jepang tu PKK. Kalau kabitai itu jaka zaman wahini militer. Tulak Haji Saleh. Haji Saleh tahu anaknya cinta lawan Abdullah. Ya tu namun kebanyakan urang badatang, badatang waktu itu pian Bungking Kang Rikang Martapura. Pian tahulah Bungking tu kalau wahini kepala daerah atau bupati. Ya pang saurang tulak Haji Saleh. Menurut dalam kisah ceritanya, 10 tahun berselang kemudian. Apabila 10 tahun berselang kemudian, tahun sampailah pada tahun 1952. 1952 kita sudah merdeka. Kaum penjajah sudah hilang di bumi Indonesia. Tahun 52 ini aman tentram kembali. Haji Saleh sugih luar biasa. Kasugihan Haji Saleh luar biasa, kaya raya luar biasa. Dalam kekayaan Haji Saleh tahun 52 ini cuma ada merasa takut. Kenapa? Sebab apa? Perhadian tahun 52 ini gerombolan menjadi-jadi. Dipimpin oleh Ibnu Hajar waktu itu. Dalam kisah ceritanya perhadian Haji Saleh guring malam ini bilang hampir-hampir kabila guring malam namun baumur ka siang, kabila siang namun sampai ka malam. Saking sugihnya takut di gerombolan di kala itu. Menurut dalam kisah ceritanya pada suatu malam sekitar pukul 10 malam lo ada bunyi ketok keluar. Buka pintu. Ujar Haji Saleh, siapa? Buka pintu. Ai, ujar Haji Saleh, siapa? Aku, aku siapa? Haji Saleh ni pian getar sudah di mata Haji Saleh ni gerombolan ni. Kada pinandu Haji Saleh, siapa tu? Aku ai kada pinandu Haji Saleh. Oh, Haji Saleh tuan guru kah? Ya aku tuan guru, betak dibuka. Ternyata kawan baik tuan guru nang kawan serantang seruntung bahkan keluarga. Dipersilahkan ai. Tuan guru duduk, Haji Saleh menghadap sebuah kursi. Ujar Haji Saleh, tuan guru apa kabar? Ujar tuan guru Haji Saleh, aku datang ni pandir tuha. Ikam kan termasuk keluargaku. Bahkan kita boleh dikatakan kawan serantang seruntung. Ikam terkadang membaca di hilir, aku bebacaan di hulu. Terkadang ikam bebacaan di hulu, aku bebaca di hilir. Pindik kawan baik. Jadi demi aku datang ini handak merapatakan keluarga kita. Yaitu istilah kata kakanakan tinggi gunung, tinggi harap, luas laut, luas harap. Aku kada berharap lawan nang lain. Aku datang ni mendatangakan anakku seorang. Siapa ngaran anak pian? Ai, Tamsil. Muhammad Tamsil nang kuparakakan lawan anak ikam Siti Nisbah. Mudah-mudahan ikam kada berkeberatan menerima dan sehingga dapatlah rapat kembali keluarga kita. Haji Saleh pian tungak tingadah maitung kasal. Handak inya tahu anaknya cinta lawan Abdullah. Kada diterima, ya tuan guru, bahkan kawan baik. Lalu Haji Saleh baalasan, ujar Haji Saleh, tuan guru aku banyak-banyak minta maaf. Menerima kada tantu, kada menerima kada tantu, inya aku kada wani, kada mun aku kada wani, soalnya macam ini. Anakku Nisbah ni termasuk sudah bujang ganal. Jadi aku handak manakuni anakku dahulu. Mudah-mudahan ia kada berkeberatan. Nah, baik, ujar tuan guru. Di samping ikam manakuni, kita sama berdoa, mudah-mudahan anak kita berjodoh. Baik, Haji Saleh. Tuan guru bulik, tinggal Haji Saleh. Kada bercerita yang lain. Siang ari, datangi Haji Saleh anaknya. Ujar Haji Saleh, Nisbah, nang datang malam tadi tu nang kaya terkejut pang abah, abah menyangka gerombolan, inya abah kada pinandu. Ikam sudah guring kira-kira. Lalu kubukai waktu itu, ternyata tuan guru abahnya Muhammad Tamsil. Tuan guru nang kawan abah serantang seruntung, istilah kata bebacaan sama-sama, kalau urang mati tulakan kami dua-dua. Nah, penting ikam tahu, kadatangan tuan guru menghajatkan merapatakan kekeluargaan kita. Pertama sakampung. Jadi tuan guru nang kaya istilah kata benyuruk berendah lawan kita habisnya sudah. Jadi tuan guru datang mendatangakan anaknya Muhammad Tamsil lawan ikam. Nisbah, ikam kada usah menjawab dulu macam ini. Abah ni tuha nak ai, dan abah tahu ikam nak kada usah lagi istilah kata dalam peribahasa bersembunyi di daun lalang kalau ari siang membulung. Abah tahu sudah. Ai dahulu waktu abah pura-pura ka Martapura tu abah di buah kolong rumah nak ai. Abah mendangarakan bahwa ikam cinta lawan Abdullah, Abdullah cinta lawan ikam, ikam bersumpah. Nah, jadi ini zaman Japang tu abah kada diterima. Sainindang abah tulak, kukudang abah tulak, haihu abah tulak, kumiai kujingkai sampai bungking abah tulak. Abah tahu, abah indah manyakiti hati anak. Karena anakku cinta lawan Abdullah ini. Tapi nah, 10 tahun sudah Abdullah madam. 10 tahun kada kabar-kabarnya, Misbah. Namun pendapat abah ikam mahadang Abdullah, parcaya tahadang buah bungur, tahadang buah bungur. Ai ikam bapikir, wahai anakku. Apabila ikam mahadang Abdullah, coba pikirakan. Ikam selaku tunangannya. Raudah tu umanya. Nang maadakan batu kapala, lihat di pancung kabun tu nah diam. Nang maadakan batu kapala Abdullah. Jangankan surat, pasan habar di angin kadada, apalagi ikam tunangannya. Ai ikam harus bapikir, wahai Misbah. Ikam mahadang lawan Abdullah, ikam tahulah Misbah. Abdullah ni laki-laki. Inya lalaki ini kaya kabila pandir basumpah, pandir basumpah, dustainya ikam parcaya dustainya. Ujar Misbah, jadi dustainya lah bah, parcaya dustainya ikam. Dan kalau kada dustainya, inya bunuh japang, bunuh japang. Dan umpama kada bunuh japang, ikam bapikir, ikam tunangan, Raudah tu kan umanya, umanya kada ganangnya. Nah ini, partama wahai anakku, di Malaysia tu banyak nang kaya raya pada abah, banyak nang cantik nang bungas pada ikam. Ikam mahadang Abdullah, oh hai anakku tahadang buah bungur. Ai umpamanya ikam mahadang, akhirnya ikam japuk huban bahuban kuning kada lagi talaki bujang, baanak baampat balima kena anak tiri. Ikam pikirakan lah, ini pikirakan bujur-bujur, ini pendapat abah. Ujar Misbah, inggih ulun paramisi dahulu bah. Ulun malam kaina handak sembahyang istikharah dua rakaat mamuhun kapada Tuhan, siapa kawan hidup sabantal sakarabahan, istilah kata mambangun mahligai rumah tangga untuk mencapai pulau bahagia. Ujar Saleh, ayah ikam sembahyang, aku badua jua mudahan lawan Tamsil. Pandangar yang dalam kisah ceritanya. Mana pada malam berikutnya terus Misbah sembahyang istikharah di waktu malam. Habis sembahyang berdoa, ujar Misbah, ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku. Sengaja ya Tuhan aku datang di waktu malam yang sunyi sepi ini berlutut dan bersimpuh di buah keridaan, mempersembahkan dosaku ya Tuhan. Ya Allah, ampuni dosaku. Tidak ada yang dapat mengampuni selain pada Engkau dan tidak ada pula tempat aku minta ampun selain pada Engkau. Ya Allah, aku mohon kepadamu. Siapakah gerangan kawanku hidup sabantal sakarabahan atau membangun mahligai rumah tangga untuk mencapai pulau bahagia? Pandangar yang terhormat, habis berdoa guring Misbah. Di kala pagi hari, Misbah pada ketika itu berpikir, ujar Misbah, kira-kira abah datang hari ini. Ujar Misbah, kira-kira mungkin bujur pendapat abah. 10 tahun Abdullah asal tulak tu basumpah, bahkan bajanji mangirim surat. Ini jangan surat habar pasan di angin kadada. Kira-kira ujar Misbah bujur ujar abah, musti dustainya sudah aku. Jangankan aku selaku tunangannya, ujar Misbah, umanya nang tuha tu nah, nang mangandung 9 bulan 9 hari, kada dikabar-kabarnya dan kadada habar-habarnya. Jadi kira-kira aku dustainya. Dan ujar Misbah, di Malaysia tu ujar abah banyak nang cantik pada aku, banyak nang kaya raya pada abah. Kira-kira baampat balima sudah anak Abdullah. Ujar Misbah, kalau abah datang, siapang lagi nang kuturuti? Siapang bulan matahari di rumah tangga mun kada urang tuha? Ujar Misbah, sasalah-salah pandapat urang tuha kira-kira kada salah bubujuran, musti ada banyak kananya daripada salahnya. Demikian ringkung Misbah akan menuruti nasihat urang tuanya, ciri-ciri khas anak beruntung dan anak beriman. Kira jam 8 datang Haji Saleh. Ujar Haji Saleh, nak, bah macam apa? Ujar Misbah, inggih ulun bah ai anak pian. Siapang lagi nang ulun turuti bulan matahari di rumah tangga mun kada urang tuha kawitan ulun dan mama ulun. Inggih ulun tasarah pian haja, dikawinakan ya pian jua, kada dikawinakan ya. Dalam kisah ceritanya di waktu itu terus pengantin sampai dihapit ulih pangambaran nang cukup kanamaan pian maklum di Kandangan maambil nang bisa bapidato di waktu itu. Diangkat pengantin naik ke atas balai Jawa nang tinggi. Duduk basanding pian kada cara paribasa, Misbah baik, Tamsil bungas. Macam pinang dibelah dua, kaya gula rangkupannya, percis ruas batamu buku. Yatu manusia surak sudah luar biasa, likit marcun kalatupan, galaguran-galaguran pian tampik surak gagap gambita. Nah, pendengar yang terhormat, di waktu surak tampik yang gemuruh pada ketika itu, namun Tuhan mengatur kehendaknya. Belalu datang Abdullah Teladan. Yatu Abdullah datang ni pian mintring urangnya. Ganteng kelihatannya, tas dua pian, sabuah tas penuh pakaian Abdullah, sabuah tas penuh pakaian Siti Misbah. Menurut dalam kisah ceritanya, Abdullah ketika itu pian baju jas kain hirang, kain saksi kimbari, dasi pampat pajakan kupiah Martapura, kacamata rubin pian penyala pian belikan di kantong. Di dalam tas tu Abdullah sengaja manukarakan Utuh Risbah kain sungkit tanun Malaya ada. Pupur buah apal ni belum ada di Banjar, di Singapura Abdullah manukarakan. Bahkan galang intan sepasangan. Pacagat Abdullah. Ujar Abdullah, "Kanakan siapa kawin?" Ujar kanakan, "Anu, anak tuan guru." "Anak tuan guru siapa?" "Anak tuan guru Haji Saleh." "Haji Saleh, anak tuan guru Haji Saleh, ya. Haji Saleh laki Haji Rahmah kah?" "Iya." "Haji Rahmah lakinya nang anu kah? Nang laki Haji Saleh kah?" "Ya." "Nah, itu kan kawin?" "Iya." "Nisbah kah?" "Iya." Tadangar nisbah, pandangar rumah, kuntan Abdullah rabah di tengah manusia tatilantang, tahambur tas pada ketika itu, gugur pupur buah apal ke tanah. Melihat manusia gantang mintring dan pingsan, lalu manusia terbagi panglihat. Ada nang melihat pangantin, ada nang melihat urang pingsan. Inya di wadah kita ni pin jangan urang pingsan, tikus mati aja biasa kada muat timbuk kakanak melihat. Apalagi nang di Abu Nawas peribahasanya. Ringkas kata manusia luar biasa. Eh, ujar sikung, nang ngaran Abdullah ni cuma 10 tahun kada ada. Kabanyakan nang melihat, ayo ujar sikung, eh, mirip Abdullah. Eh, macam Abdullah. Eh, ya ai Abdullah. Ai Abdullah jua ai. Lalu terdengar Abdullah ada nang pinandu. Abdullah jua. Lalu kakanakan nang halus-halus ni pina sambil menyurak pangantin sambil betapuk tangan. Ujar kakanakan, "Abdullah datang, Abdullah datang, Abdullah datang, Abdullah datang, Abdullah datang." Terdengar Abdullah datang, Siti Nisbah ni waktu batatai di atas balai Jawa nang tinggi lawan Tamsil. Mendengar teriakan kakanak Abdullah datang, lalu disilaknya serudung di kepalanya. Ternyata Abdullah nang datang itu adalah seorang kekasihnya yang 10 tahun terpendam dalam hatinya. Kuntan Nisbah rabah di atas balai Jawa. Pendengar yang terhormat, pangantin pingsan, Abdullah pingsan. Dalam pada waktu itu urang kikir lagi pian, pangantin pulang pingsan di atas balai Jawa. Atas pingsannya pangantin ni ngaran urang banyak, lalu banyak macam dugaan. Ada nang menduga kira-kira Haji Saleh ini juriat Pulau Kambang. Nah, ada jua. Ada nang menduga-duga kira-kira Haji Saleh ini kada menyumbalih hadangan habang, sebab tuturan Haji Saleh sudah hadangan habang. Macam-macam. Ada pulang nang menduga-duga kira-kira Haji Saleh ini kada bawayang menopeng nih. Nah, macam-macam. Ulih tanggapan manusia bermacam cara atas pingsannya pangantin Siti Nisbah. Di situ pin ada bidan. Bidan ni bidan nang tuha 50 tahun umur bapangalaman. Lalu mendatangi ka Tuan Guru Haji Saleh. Ujar bidan, "Haji Saleh, samalam kan Haji Saleh nini waktu kawin tu aku tahu kan Haji Saleh kawin bahari Haji Rahmadi bamandi-mandi. Anak ni pun dikawinakan mandi-mandi lah." "Astagfirullah Haji Saleh, kada sama sakali nah." "Nah," ujar bidan ni, "salah Haji Saleh. Salah. Artinya nang ngaran alim tu ayu haja alim. Nang istilah kata tu nang pina lasar-lasar tu jangan ditinggal jua. Walaupun bid'ah tapi lasar-lasar. Artinya tu tapi kada kita kasih jua pang. Ayo kanakan, ni kada bamandi-mandi," ujar bidan. "Naikiakan pinang, pinang naikiakan." Nang ngaran bidan pian hibak muntung lawan sapah, kada manaikakan kakanakan ka pinang, sambur bidan lawan sapah. Ya tu basapatu kakanak naik pinang. Ambil kakanak bayang pinang satundun. Ambil bidan gador ni pian sing besaran, buati bidan banyu. Buati bidan mayang pinang, daun dilam, sari rikat, kapipina, minyak rikat, macam-macam ai. Bamamang ai pian bidan-bidan ni ahli. Ahli papai. Ujar bidan di hadapan pangantin Siti Nisbah nang pingsan nih. Ujar bidan, "Sari rikat kapala kurung, angkau ku ikat, angkau ku kurung," ujar bidan. Ujar bidan, "Daun dilam kapala kurung, angkau diam, angkau ku kurung," ujar bidan. "Tangga sumangat kapala kurung, kur sumangat," ujar bidan. Ya tu pian basah muha pangantin, simbur bidan lawan banyu. Dalam kisah ceritanya, Nisbah ni pingsan biasa. Karena percikan air pada ketika itu sembuh kembali. Pangantin terus dibawa lagi ulih panghapit atau pangambar pangantin, dibawa masuk ke dalam rumah Haji Saleh lawan Muhammad Tamsil batatai lagi dalam kulambu. Kada tercerita pangantin siapa nang tercerita, kawan-kawan akrab Abdullah mamapah manggending Abdullah mambawa ka punduk umanya nang tinggal kira-kira sapal daripada rumah Haji Saleh. Pendengar yang terhormat, untung terdapat diraih, malang terdapat ditolak. Paling-paling 50 dapak pada punduk, tumbur urang di punduk Abdullah. Rupa-rupanya Uni Raudah mendengar perkawinan Siti Nisbah bunyi terbang luar biasa, terbayang wajah anaknya. Saking sakit hati menahan napas, kanapa Raudah uma Abdullah sebelum Abdullah sampai ke punduk terus Raudah pulang ke Rahmatullah. Pendengar yang terhormat, urang kampung menyungsung Abdullah ka muka punduk. Ujar urang, "Abdullah, nasib ikam rupanya nak ai. Mama nang mangandung 9 bulan 9 hari kada sawat sampai ka punduk mama pulang ka Rahmatullah. Abdullah, hanyar tunangan ikam pulang diambil urang. Abdullah, kaum muslimin kada kawa basuara lagi. Baderai air mata mangkal dada. Ujar Abdullah, urang kampung nang sudah macam ulun ni tamsil api rahat nyarak, jangan lagi disibur lawan bensin macam itu. Urang kampung cuba dangarakan pandirku. Macam itu am sudah gugurisan batang tubuhku. Dahulu lagi aku kakanak umur 8 tahun. Di Juhur Batu Pahat, Malaysia, malang nasibku, abah nang kami iringakan pulang ka Rahmatullah. Urang kampung bulik kami ka Pulau Borneo, maabdi diri di bawah kakuasaan Haji Saleh. Cukup pang sudah mahambaakan diri, istilah kata, nangapa-nangapa ka kami tulung Haji Saleh. Bahkan aku termasuk mendidik Siti Nisbah. Nisbah tu tamsil tanaman, sebuah kambang yang kusiram pagi dan petang, kupupuk dan kubelai, akhirnya berdaun rimbun berbunga. Tahu-tahu kumbang nang lain nang maisap. Urang kampung anggap aku tukang siram haja, rupanya batang tubuh. Urang kampung rata mangkal dada, naik Abdullah ka punduk, terus membuka putung ibunya. Dilihat ibunya sudah pulang ka Rahmatullah. Dipagut Abdullah mayat ibunya, baderai air mata di atas dahi mayat. Ujar Abdullah, "Ma, nasib kami sudah macam itu, kada menemuani atas kematian pian." Urang kampung merata titik banyu mata, ujar Abdullah, "Urang kampung, ayo tulung jangan sampai tapamalam mayat mama. Kerjakan." Di kampung situ pian halus ja kampungnya tapi kompak. Lalu seberataan ada nang manabuk lubang, ada nang maulah itu, ada nang maulah ini. Pandangar yang terhormat, sekitar kurang saparapat jam 6 waktu magrib hampir sampai. Mayat sudah berada dalam kubur. Abdullah sendiri membacakan talakin. Di sinilah menurut keterangan pertama talakin bahasa Indonesia dibacakan di Martapura. Ujar Abdullah, "Wahai umaku Roda ibni Hawa, wahai umaku Roda ibni Hawa, pian mai sudah berada dalam barzah akhirat, ma, apabila sebentar lagi datang dua orang malaikat Mungkar Nakir mananyai mai akan sampian. Apabila malaikat mananya, 'Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka wa man ikhwanuka?' Ma, jawab ulih pian nang macam pian belajar di dunia. Kata ulih pian mai, 'Allahu Rabbi, bermula Allah Ta'ala Tuhanku, wa Muhammadun Nabi, Muhammad itu nabiku, wa Islamun Islam agamaku, wal Qur'an Qur'an ikutanku, wal Ka'batu kiblati, dan Ka'bah Baitullah hadapku sembahyang, wal muslimuna kullu iman muslim laki perempuan saudaraku, wa Ibrahimu Khalil Abi, Ibrahim itu mai bapakku pada pihak agama.' Mati itu sebenarnya, surga mai sebenarnya, neraka sebenarnya, titian siratal mustaqim mai sebenarnya. Dihitung, dihisab amal baik amal jahat sekecil halar samut di hadapan kadra Bun Jalil mai sebenarnya." Terus Abdullah berdoa. Habis berdoa, urang bulikan. Senja pun sudah sampai waktu magrib. Urang bulikan, Abdullah naik ka punduk umanya. Punduk urang tuha pian kecil. Magrib sampai, lalu Abdullah mencari lampu. Ada lampu, minyaknya karing. Yatu Abdullah pian handak mencari minyak ka banua, sapa jauhnya, kasip waktu magrib kada sawat lagi. Ujar Abdullah, "Biar aku bamagrib bakadap." Diamparnya pasahapan. Lalu Abdullah bausalli dengan penuh khusyukan ketika itu. Habis sambahyang magrib, ia duduk di pasahapan. Terbayang wajah Siti Nisbah, orang yang dicintainya. Pandangar yang terhormat, menurut dalam kisah ceritanya pada waktu itu. Ujar Abdullah, "Umai, macam apa batang tubuhku. Mamulai hujung rambut pian sampai ka hujung batis kada kalindungan Siti Nisbah." Ujar Abdullah, "Umai, kaya apa aku? Jika intang sini pian Abdullah ni kada anak terpelajar, kada kuat tasawufnya bahwa semesta alam ini permainan Tuhan, mungkin kalahi malam itu." Dua tiga kali pian Abdullah maambil karis sampana handak amuk. Tapi ujar Abdullah, "Juduhku kada ada." Ada haja kalu, jar Abdullah, lagi nisbah di lain kada nisbah nah itu. Banyak haja pang nisbah di lain pian, tapi dalam istilah kata Abdullah lawan nisbah ni cinta pertama. Ai cinta pertama ni pian bahasa Arab atau mahfuzat mengatakan hubbul awalu fauqal hajar. Cinta pertama tu laksana mengguris di atas batu. Pian umpamanya menulis di batu, 10 tahun batu tu buang ka banyu atau buang ka api, angkat ja, tatap tulisan tu ada. Macam itu cinta pertama. Cinta pertama ni kada bungas sekali, cuma kada kawa dihurupi, habis ai sudah. Berderai air mata Abdullah. Sampai malam pian Abdullah meramal. Nah, mun pian di punduk umanya, lamun nang ampat pinyung nang bamutu di tangah tu, kalau Abdullah duduk batungul kapala, hanyar gelap gulita luar biasa. Kebetulan hari hujan rimis-rimis guntur galantaran. Udara mandingin turun. Abdullah meramal, meramal urang imbah kawin. Ujar Abdullah, "Kaina tabir tabunyi tarbang, mungkin urang baarak malam bahadrah pulang urang." Ujar Abdullah, "Pukul 9 urang bahadrah, pukul 10 mungkin makanan. Pukul 11," jar Abdullah, "panumpun bulik, pukul 12 kena tamsil ka kulambu." Apabila tamsil, jar Abdullah Kukulami, tamsil ganal nisbah basar, tamsil handak nisbah cinta. Takumpul inya hujan rimis-rimis di malam pukul 2 macam ini, umai baapa inya. Nah, pian Abdullah dalam kulambu. Baduduk luput bahiring salah nang kaya cacing kapanasan, habisnya sudah. Kada tacarita Abdullah. Rupanya kada malisit dugaannya. Kebetulan kaum muslimin pada katika itu rupa-rupanya Tuhan menghendaki tepat jam 9 manderuh membahana tangkuran tarbang manusia barak malam pulang. Rancak tangkuran tarbang, rancak air mata Abdullah keluar. Pandangar yang terhormat, rupa-rupanya kada malisit dugaannya. Pukul 10 sunyi tarbang, ujar Abdullah makanan urang. Pukul 11 bulikan manusia. Sunyi sepi di luar rumah, hanya lolongan anjing yang membangkitkan bulu roma. Abdullah ni pian dalam kulambu umanya bakadap gulita. Ringkas kata berderai banyu mata. Maramal urang. Ujar Abdullah, umai baapa inya. Intang sini kaum muslimin, Abdullah duduk luput badiri salah. Kada tacarita yang lain, siapa nang tacarita? Muhammad Tamsil. Sekitar pukul 12 Tamsil pin balum ka kulambu, duduk di kursi madat maisap rokok gerindil. Sambil duduk Tamsil tu bakulih ka belakang. Dilihat Tamsil pin bagarak, ranjang nisbah ja bagarak. Ujar Tamsil, kira-kira nisbah ni kada guring. Tamsil menduga nisbah ni kada guring, kira-kira kada guring. Ujar Tamsil, kira-kira kada guring. Mahadang aku, ujar Tamsil. Dugaan Tamsil bagarak ranjang nisbah tu kada guring mahadang Tamsil. Padahal benar kada guring, tapi para hadirin, nisbah bukan mahadang Tamsil. Nisbah tarkanang lawan janji. Ujar nisbah kaina, mungkin kaka Tamsil masuk ke dalam kulambu. Umpamanya ujar nisbah kada kulayani sidin laki ulun, badusa ulun. Handak ulun layani umpamanya, ulun pernah basumpah bahari. Ulun haramkan batang tubuh ulun disentuh laki-laki lain kecuali Abdullah badahulu. Maka sidin datang. Maka ujar nisbah, aku tahutang janji lawan Abdullah. Nabi mangatakan, "Al-wa'du dainun," janji itu hutang, aku tahutang janji. Umai macam apa aku. Ah, pian nisbah dalam kulambu bahiring luput. Ini kata duduk salah. Ada tacarita, Siti Nisbah. Siapa nang tacarita? Abdullah jua pian gelisah, ujar Abdullah. Ari pukul 2 hampir. Hujan rimis-rimis guntul gelantaran udara mandingin turun tamsil ganal nisbah basar tamsil handak nisbah cinta. Umai baapa inya, ya tu Abdullah gelisah. Kada tacarita Abdullah, siapa tacarita? Pukul 1 Tamsil pian handak ka kulambu. Mambuka baju balikan maandak ka kastup. Pin dikata mambuka kupiah andak ka kastup. Buka tapih Samarinda ganti lawan tapih tanun halabiu. Kan ada bahari tanun halabiu pin nang hibak lawan tomat. Lalu Tamsil manuju ka kulambu. Sabab Tamsil ini perlahan haja. Kanapa sabab maka perlahan? Ujar Tamsil, inya mamakai filsafat tukang ubat. Ujar Tamsil, ujar tukang ubat Sultan Amat Pelita Amat. Bunga layu sebelum mekar. Biar lambat asal selamat, tidak lari gunung dikejar. Ujar Tamsil, perlahan haja. Inya iwak dalam kurungan, perlahan haja. Inya iwak jua, ujar Tamsil. Ya tu Tamsil dengan perlahan. Sekitar pukul 1, Tamsil terus mendekati kulambu ranjang Siti Nisbah. Biar tak dibuka Tamsil, Nisbah termasuk bujang ganal. Urang nang paham arti balaki, jangankan tapih kain di batang tubuh, sahalai benang kadada. Mampurak pulus bersih, laksana hubud dibasuh. Cuma sayang dibalik sayang kaum muslimin. Kanapa bahalat bantal guguling dua bigi? Tacagat ai Tamsil, ai ujar Tamsil, Nisbah. Macam inilah urang kawin. Bahalat bantal guguling macam inilah. Ujar Nisbah, kakaku Tamsil. Pian jangan macam itu, ulun termasuk bujang ganal, ulun terpelajar, ulun paham arti balaki dan paham hak-hak laki, cuma macam ini kaka Tamsil. Pian kada usah malajari iwak bakunyung, jangan dilatih kucing basimban, jangan diajar burung tarabang. Ai ulun bujang ganal. Ulun paham arti balaki, cuma macam ini, wahai kaka Tamsil. Sebelum pian menyentuh batang tubuh ulun, ulun handak buka kulit tampak isi. Macam ini kaka Tamsil. Pian ingat kalu nang ulun pukul 3 pingsan siuman di atas balai Jawa tu, ingat kalu? Ingat ja. Macam ini kaka Tamsil. Ulun buka kulit, bahari kaya ulun pernah basumpah bajanji. Nabi mengatakan janji itu hutang. Ulun bahari lagi bujang pernah basumpah, pernah bajanji lawan seorang pemuda. Ulun haramkan batang tubuh ulun disentuh laki-laki lain kecuali sidin itu badahulu. Pian tahulah ka nang ulun pingsan tadi, urangnya tu datang, Abdullah taladan urang tu di punduk di darat nang sapa jauhnya. Jadi ulun muhun kai lawan sampiyan, jar Siti Nisbah, jangan digatuk ulun dahulu. Ijinakan ulun ka rumah Abdullah mencabut janji. Apabila ulun cabut janji nitu, ulun bulik haja lagi. Kabila ulun datang, terserah pian, ulun batang tubuh ulun, hak pian mulai hujung rambut ka hujung batis. Mandangar pian Tamsil Nisbah ni handak ka rumah bekas tunangan. Ujar Tamsil, Nisbah, ikam kan biniku. Inggih, ujar Nisbah, ulun paham pada bini pian. Ai, ujar Tamsil, ikam handak ka punduk Abdullah di Pancung Banua. Nang tangah hutan macam itu, duduaan dalam punduk ikam. Pernah cinta dia pulang, Abdullah pernah cinta lawan ikam. Batamu pukul 2 malam nang sama cinta di gelap gulita malam ini, umai berapa ikam? Nah, pian tamsil di luar kulambu nang kaya cacing kapanasan. Nang ujar urang jua kada musim dingin, kada adat dipadat, kada wayah dipawayah, linggui paluh tamsil. Ujar Misbah ka Kaka Tamsil, pian kada usah sakusangka lawan ulun. Ulun ijinakan ka Siam, ulun ijinakan, ulun mencabut janji banar haja. Ya tu Tamsil pian batungak luput badiri salah. Batingadah Tamsil mahitung kasual manambah isi parasih. Ujar Tamsil, kada kuijinakan pian buruan aku. Kuijinakan aku dimapa? Bini, pian bini nang dicintai tu hanyar tulak ka wadah tunangan. Kalau kada putih hati kada maijinakan, kalau ulun rabit di tangan kada ulun ijinakan, jadi saya sudah. Ujar Misbah ka Kaka Tamsil, ka Siam ijinakan ulun. Ulun mencabut janji, kabila ulun datang terserah pian ja lagi. Tamsil pian membalik lambaran utaknya, bapikir. Ujar Tamsil, kada kuijinakan pian buruan aku. Badiri Tamsil. Ujar Tamsil, Misbah, ikam handak berangkat kuijinakan ini. Tapi macam ini, Misbah. Ikam tahu lagi. Apabila tangga Abdullah tiga tantang, ikam kuijinakan naik dua tantang tangga. Kabila lebih pada dua tantang berarti melanggar amanatku. Kada menurut atas perintah laki ikam, aku bertanggung jawab dan ikam masuk sebelah batis umpamanya ke atas, sebelah batis masuk api neraka, kada seizin lawan aku, aku laki ikam. Ujar Misbah, inggih ulun asal diijinakan ujar pian dua tantang, dua tantang asal ijinakan ulun, baik kita mesti berangkat ikam. Tapi ding macam ini, ikam hati-hati. Nah ikam datang ini Abdullah Teladan, termasuk pemuda nang perantau, banyak pejalan, banyak panglihat, mungkin pintar maulas kata, maayun pandir, ikam hati-hati. Abdullah termasuk anak langlang buana. Ai ikam hati-hati. Nah ikam datang ini bukan urang-urang biasa, ini Abdullah nang perantau, urang pemadam nang sudah kupadahkan anak langlang buana, inya pintar maulas pandir kaina. Misbah, dangarakan pandirku. Ikam ding ai jangan percaya di mulut ular, tiap ular mungkin berbisa. Dan yang berkilau tu jangan disangka intan, banyak nang berkilau tu kaca dengan terapu. Jadi ikam hati-hati. Ujar Misbah, inggih ulun paramisi, ulun berangkat ding, ikam hati-hati. Istilah wayang ding ai gugu ya digugu, rasa dirasa, harap-harap percaya jangan. Basa manis jangan ditaguk, basa pahit jangan diluah, kunyah dulu hanyar ditelan. Ujar Misbah, inggih paramisi ulun berangkat. Terus diatar Tamsil pian ka muka punduk, ka muka rumah Haji Saleh. Demi Misbah menuju punduk Abdullah Teladan sekitar setengah 2. Tamsil mamintingakan lilin tu pian, damar lilin badiri di tangga, taimbai titik lilin lawan titik air mata cinta Tamsil. Saking cinta lawan bini demi untuk mencabut janji. Pandangarian pun berangkat Siti Misbah. Dalam Misbah berangkat kada tacarita, siapa tacarita? Abdullah. Pukul 2 ni udara mendingin marasap kapada tulang belulang. Nah, Abdullah pian ujar Abdullah, umai beapa urang yatu dalam kulambu umanya pian nang bagantung ampat pinjung tu hanyar kadap gulita, baduduk luput badiri salah, maramal urang imbah kawin. Ai mun maramal urang imbah kawin ni kada kawa guring, urang imbah kawin tu macam-macam ai gawian urang. Rupanya nang ngaran Abdullah duduk. Saking meramal batang tubuh Misbah ni, mulai hujung rambut tu pian sampai ka hujung batis kada kalindungan. Bahkan jangankan itu, pakaian-pakaian Misbah tu terbayang waktu Abdullah berangkat. Bahkan Misbah ni kebiasaan bakalum pian. Urang bahari tu kada basandal, kada batarumpah, bakalum. Karukup kalum Misbah tu masih terbayang oleh Abdullah. Nya Misbah ni bahari bakalum tapair sebelah. Yatu Abdullah duduk batan pukul 2 malam pian dalam kulambu meramal Misbah ni. Kanapa terdengar suaranya bunyi terumpah? Tak terak, tak terak, tak terak. Ujar Abdullah, kalau macam itu bunyi kalum, kira-kira kalum Misbah. Itihi Abdullah, tak terak, tak terak, tak terak. Ujar Abdullah, ini jua nih. Ujar Abdullah, mimpi kan nih. Taguk Abdullah liur pian, asa liur jua. Menurut dalam kisah, itihi, tak terak, tak terak, tak terak, tak, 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 tak. Basimpang pian, lalu mengetuk. Ka Abdullah, kagum Abdullah pian kada kawa menyinggahi. Ka Abdullah. Tacagat Abdullah. Ka Abdullah. Ujar Abdullah, siapa, siapa, siapa? Ka, aku kai ading pian Siti Misbah. Nang kawan serantang seruntung, nang sejukung seperahu, nang sekelas, nang pernah pisang sebiji penggal dua. Inggih ulun datang kai, bir pian Abdullah meluncat, yatu kaampatnya kulambu umanya tu pakai. Tapundut pian Abdullah, nah, tapundut sama sekali. Untung kulambu tu belaju ja ka kaci rapi. Sampai ka muka lawang pian tapundut. Buka Abdullah kalambu, buka lawang, Misbah bediri di muka tangga. Di tangan kanannya damar lilin. Misbah dua tantang tangga naik, Abdullah tantang tiga nang di ka atas. Ujar Misbah, ka, ulun banyak-banyak minta suka minta rida, apabila pian turun mendatangi ulun, pian malalui api neraka. Apabila ulun mendatangi pian, ulun malalui api neraka. Ka, ulun banyak-banyak minta ampun. Namun pendapat ulun pribadi kada salah ulun, salah pian. Kan pian berangkat semalam bejanji mengirimi surat lawan ulun. Pian mengirim surat kadada, pasan kadada, habar di angin kadada. Jadi ulun banyak-banyak minta ampun, ulun sudah takawin, Kai. Namun kada salah ulun pang, pian tahu ulun bini-bini nafsu berahi ganal pada laki-laki. Jadi janji semalam ulun cabut, ulun kawin sudah, Kai, pukul 3 tadi lawan Muhammad Tamsir. Inggih, jadi ulun banyak-banyak minta ampun, ulun handak bulik melayani kaka ulun Muhammad Tamsir. Abdullah kada kubucap lagi, pin becerai banyu mata. Ujar Abdullah Misbah, ikam jangan bulik dulu, dingai, padangarakan pandirku. Manurut pandapatku, dingai, ikam kada salah, Tamsir kada salah, aku kada salah, nang salah Jepang nang salah. Jika kada Jepang tu, dingai, bakalahi, mungkin aku kawa bakirim surat. Ai, ikam tahulah waktu itu, aku termasuk anak gerilya di Batu Pahat. Ngaranku nah hiji nah, namaku ni kada ngaran Japang. Putung randah ulih Japang aku. Jadi dalam hal demikian nang salah menurut pendapatku Japang ni, Misbah. Namun kesalahan ini kada kutibakan ke siapa-siapa, dalam menurut pendapatku kita kembali kepada asal judu kita, dingai, kadada. Misbah, ikam ingat lah semalam? Kalau jar ikam ka apabila pian ke Johor Batu Pahat, bulikannya bawakan setak baju biar kuplin macam itu kalo, ding. Ujar Abdullah, ujar Misbah, ini ulun ambil, ding, aku kada menukarakan kuplin. Sabuah tas nah, tasnya nah. Dalam tas ni pakaian ikam. Kain sungkitan Malaya, dingai, ada. Pupur buah apel ada. Maksudku, wahai Misbah, aku pang nang mancium pupur buah apel, tapi namun nasibku kada ada. Ya apa boleh buat. Misbah, ikam tahu lah, ding, kalau mengenang atas peristiwa bahari, ikam Tamsir sebuah kembang nang kutanam, kusiram pagi dan petang, kupupuk dengan kasih mesra. Dikala kembang itu berdaun rimbun padat, berbunga dan bermadu. Tahu-tahu kumbang nang lain maisap, adingku, anggap aku tukang siram haja rupanya, wahai adingku Misbah. Bawa, ding. Dan pupur buah apel ni pakai, ikam bagus-bagus lawan laki, pakaian nang tukaranku ni pakai samuaan. Bawa. Dan pupur ni bapupur ikam saikungan layani Tamsir. Cuma wahai Misbah, ingatakan pesanku. Apabila tadangar habar isuk aku mati, kumohon lawan ikam ulahakan pelang basar-basar tulisannya. Bacaannya macam ini, dingai. Abdullah Taladan nintu parnah mancintai Siti Misbah sampai mati diminta. Ujar Misbah, umai kaka, kalau macam itu pian kada sabujurannya mambari. Ai, ujar Abdullah, aku ikhlas, dingai. Ikhlas aku, ikam adingku. Siapa lagi kutukarakan mun kada ikam? Bagus-bagus lawan laki, baik-baik lawan keluarga laki. Pakai pakaian nang tukaranku. Aku rida asal ikam bahagia, biar aku tetap merana. Ujar Misbah, umai kaka, kalau macam itu kada mambari, cuma macam ini, ding. Apabila tadangar habar isuk aku mati, tulisakan di palang papan ganal-ganal bacaannya, Abdullah Taladan nintu pernah mancintai aku sampai mati. Kalau perlu buat di surat kabar Borneo Shimbun tuh, buat di situ, tahuan pang urang pada aku mati kurban cinta. Misbah ni pintar kawa basuara lagi, ujar Misbah, umai kaka, kalau macam itu pian kaya kada bujur mambari. Mungkin istilah kata pian pampat di luar, rincung di dalam, manggunting dalam lipatan, limpar batu sambunyi tangan, tunjuk kain berkait, musang makan pagar makan tanaman atau musang berbulu ayam. Ujar Abdullah, kada, ikam luput menduga, ding. Aku nang lillahi ta'ala. Cuma weh adingku, nasibku kuda, coba dangarakan, ding. Dahulu aku umur 8 tahun di Johor Batu Pahat, abahku mati. Yatim aku. Sapisir buta, kadada harta benda nang tinggali abah selain daripada anak kabun gatah di kala itu. Bulikan kami ke Kalimantan, Pulau Borneo. Untung mama abah ikam manyambut kami. Ringkas kata, wahai adingku, aku cukup pang maabdi lawan abah ikam. Tinggal di wadah ikam, pamakan dijamin abah ikam. Lalu aku pun didangsanakakan ulih abah ikam lawan ikam. Ding, ikam sudah kupadahkan laksana sabuah bunga nang kusiram pagi dan patang tih, kupupuk dengan kasih, kusirami dengan air mata. Misbah, untungku, dingai, kadada. Sasudah kambang tu berkembang padat bermadu, kumbang nang lain maisap, aku rida, dingai. Anggap ulih ikam aku selaku tukang siram. Makanya tulisakan, Abdullah Taladan itu pernah mencintai aku sampai mati. Misbah pin taduduk di bawah tangga. Berderai air mata, Abdullah pun menangis di atas tangga. Ulih Tuhan menghendaki atas kehendaknya. Air mata Misbah mengalir di bawah tangga, air mata Abdullah titik di atas tangga. Lancur ke bawah tangga, takambuh air mata Abdullah dengan air mata Misbah. Berlaku kehendak Tuhan, Abdullah mati, Misbah mati. Inilah titisan air mata cinta di akhir hayat. Demikian judul cerita, sampai di sini kisah. Dan mudah-mudahan ada bermanfaat bagi kita sekalian. Mudah-mudahan jangan terulang kembali kejadian ini. Dan ulun pesankan pula kepada pendengar, yang baik pakai, yang jahat buang. Cinta terpimpin lain daripada cinta yang tidak terpimpin. Benar-benar anak yang bertakwa kepada Tuhan, walaupun cinta